ပါရှင်အခုတခါဖျက်ပြောင်းပေးခြင်းနဲ့စောက်ကတော့စပေးဆွေရစောက်ကောင်းတအုပ်ဖြစ်တဲ့ဆရာမင်းရှင်ရေးသားတဲ့လမ်းပေါ်မှာစောက်တွေကနေအလုတ်ကုန်ဝတ္တုတို့လေးကိုဖျက်ပြောင်းပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းစိတ်နဲ့တမဲလို့မျှော်လင့်မိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် အလုတ်ကုန်သူ့ကိုမှရွေးပြီးခိုင်းတဲ့ပလီတွေကိုတန်းတင်ရတလောက်ရှိရှိနေနေနဲ့ဒီလက်ကလေးတွေနဲ့ဒီထင်းတွေဒီကနေ့ခွဲလို့ကပြပါမလားတနေ့တနေ့ကျွန်တော်ဒီတငယ်ချင်းတန်းတင်တို့အိမ်တို့အလဲပတ်ရောက်ရှိနေစဉ်သူ့အိမ်ရှိတွင်ကနဇိုချန်600ထက်မနည်းရှိမိထင်းမုံကြီးအလဲနိုင်ဓမ္မတလဲနဲ့ထင်းမျိုးကိုခွဲနေသည်အသက် 50ခန်းရှိကလာအဖိုးကြီးကိုကြည့်ရင်ကမိမိလိုက်ချင်းဖြစ်သည်အမန်တကယ်လေကျွန်တော်ကမင်းယူရလောက်အောင်ပဲကလာကြီးမှာအယိုးပြန့်ပြန့်ခန္ဓာကိုကြုံလီရှင့်နေလာတော့လက်ကလေးများဖြင့်သူ့လက်ထေကဓာတ်ကိုပင်မနိုင်တနိုင်ညှောက်မှညှောက်နိုင်ပါမလားဟုတန်တရာဖြစ်ဖွေရရှိ၏သူရတွင်ကိုတန်းတင်ကသဘောကျစွာရေတန်းသွင်းလိုက်ရင်ကခမရဒီကလာကြီးကို လူနဲ့ဝမ်းမတန်တဆခိုင်းရပါမလားလို့ကျွန်တော်ကိုအပြစ်ချအပြစ်တင်ချင်တာပေါ့လေအေးသူကိုစပြီးခိုင်းတော့ကလည်းကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ငါနေဒီကလာကြီးကိုခိုင်းရင်နှိပ်စက်သလိုများဖြစ်နေမလားလို့တောင်းအောက်မိခဲ့တာပေါ့သူကဒီတလန်းလုံးထင်းနေသူကခွေးပေးနေတာပါသူကိုအလုတ်ပေးပါလို့အတင်းတောင်းလို့သာခိုင်းလိုက်ရတယ်အခုခမရလိုပဲ အလုတ်ကိုပြီးအောင်လုပ်နိုင်လိမ့်မယ်လို့နင်းနေမှမထင်ဘူးဒါပေမဲ့သူခမရဒီလောက်ကလေးရမှထမင်းစားရမယ်ဆိုတော့လေသူလုပ်နိုင်တဲ့လောက်ပဲလုပ်ပါစေလေငွေကလေးနင်းနေပါပါပေးလွတ်လိုက်မယ်ဆိုပြီးခိုင်းရတာပေါ့ခက်တာကသူ့ကိုတနာပြီးမခိုင်းပြင်ရင်လေသူ့ကိုမကူညီတယ်လို့ပဲနေမယ်မဟုတ်လားငွေတက်တက်ပေးလွတ်အောင်ကလေသူ့ကိုစော်ရရောက်လိမ့်မယ်သူ့ကိုကြည့်တော့ပိမ့်ပိမ့်ချီချီနဲ့အမရှိတယ်
Anh đuổi áo lông à trên đi, tu bé khuếp bê kê chàng, khăn khăn à bèo rè, tu gô, bì yông mì chì phía đà, tu lông à chạy bông mía bù, đà nè chân nô lê, à lông mà bì rà à bà thà, tu chê nè áo, lông khai mì, à đô gà lê chà mà, ngùi bê lô lại mê sù bì khăn nè đà bê, chân nô trên tà lô bê hò mà lê, xà lê ngắm nì lào chà lô thoát lê chì bà yô, là là, lê nè thên nè mà hò bù, tu khuếp bê nì rà, tà kê gô, à lô lô chà rì hê sù đô, จนโน่รถแท้ดองซวยสิเตยล่ะเบ้ซวยเนเป้เลยเอ็มดันจี้บ่งยาเดดีโลเนเป้ตะเพี้ยเพี้ยเนี่ยเทนลิงง้าหยาโกญ่นี่มะซ้องเข็งอกองปี้อองคว้ตั๋วเด้เปียจนโน่เลยไอ้ดิกระเดะกะยงจี้ปี้เทนกวยเสียชิยตู่เป้คู่คู่ไข้หน่อล่ะเบ้ตะเกซอรู้ตู่ขะเมียเทนเตียคว้มายาเล้เสียล่ะเบ้ยาชะล่ะดาใบแม้บะลောက်เป้ยายาตู่ลောက်คลีตู่เจเจนั่นๆยาวๆเยเยเนี่ยอเมียละลောက်ชะเด้ตู่กะบาเปียวกูตะเลตี้ล่ะ သူမှာအကူအထားရဲလို့ဘသူမှမရှိပါဘူးတဲ့သူကိုအလုံးမလုံနိုင်မှထမင်းဆောင်ရမှာတဲ့လीသူအလုံးမလုံနိုင်တဲ့တနေ့သူလဲတင်ပါပဲတဲ့ဒီလိုလူမျိုးကဘသူကိုမှမမိခိုပဲကိုလောက်အကူရှာစားနိုင်မှမြို့ချမယ်လူမျိုးပြသူအတွက်အလုံးလုံနေရတာကိုကခုံးတစ်ခုပါပဲကိုတန်းတင်ကထင်းခွေးကလာကြီးအကြောင်းကိုရှင်းလင်းပြပြနေလေကလာကြီးကကျွန်တော်တို့နေရာအားမဟုတ်ရင်ပဲမကြည့် သူဘေးပတ်ပတ်လေးရှိကနဇောချမ်းများကိုသာတခုပြီးတခုဖြားဖြားထွက်အောင်ခွဲစိတ်နေရရှိသူနာကတ်သွားရေးအကဲခတ်ကြိမိတီတွင်သူဤကျုံလီသိမ်းမြောင်းလာတော့လက်မောင်းအိုတို့တွင်ကြွတာအဆိုင်ခေကလေးများလှိုင်းထ၍သွားတီကိုဂိယပြုတ်လိုက်မိဤကိုတန်းတင်ပြောတကယ်ဆိုပြီးကလာကြီးဒီကအမြင်အားဖြင့်အင်းအားကိမ့်မနေသည့်အတွင်ကိုဆောင်နေသလား သူလောက်ကိုသူလောက်ရုပ်လောက်စင်ဝတ္တရားတည့်ရအနေဖြင့်စိတ်ရောကိုယ်ပါဆောင်ရွက်နေခြင်းဖြစ်သည်အသက်ရွေးနဲ့မလိုက်အောင်သူမောမမောမပန်းမညောမညာလောက်နိုင်ပါသည်ဇွေနေပေလေးကြီးမလှပေ၏ဤကဲ့သို့ကလာကြီးအားရှင်နေကကြက်၍ရှီကျူးလေးစားနေမိရင်ကပင်ကျွန်တော်စိတ်ထဲ၌တခါကကိုတန်းတင်တို့အိမ်ရှိမှာပင်မြင်လိုက်ရဘူးသောပိတ်ဖြူစင်ခြင်းနှင့်အလူခံတယောက်အားယုတ်တည့်ရဲ့တတိယလာမိသည်ဖြင့် ဒီကလာကြီးကိုတွေ့ရတော့ဟိုတခါခမရတို့အိမ်ဝင်ပြီးပတ်စံတောင်းတဲ့ဘိုးသူတို့လိုလိုဝဝတတော်ကြီးကိုတတိယမိတယ်ဗျာ။အိုးဒလခွန်ပလာကြီးနဲ့အလုံးမလုံရပဲတောင်းစားရကောင်းလားလို့ခမရတော့ပါတယ်သူလား။အေးဗျာကြည့်စမ်းပါအောင်။
Nere blajimam hope, ye o giri, lemon giri, digala apo giri, don't let a la giron bo, sa a tamla, yeswe samla, coolie lo samla, tuko ablane, gangonji lo sanina behu. To luboji ah, general shima galajine, nanshinga, we pan like me. Ho de, at the loo allowed to cool lobby. Go winko, machonchene lumule, do ne debo bia, throw chapian nole, go the dark coaches zebe, shijada gala, saipe, taya taya, ye were swaya swaya, sekabe nini, kuliwe lolo, amyabo, mammy kobe, go winko jaunaye, go she so sore a chego, throw the bumpa jabubia. The gay sorrow, say ye ra chandada, and digam ho babu, badumaso, bailo mumaso, he meant said kune, lone po da aiji eh. Mamma, come up your low. General Tungaji, but here that young jungle, Sima Midi, Edilu Javianole, Motoka Boga, Chimacha, Wesu Yenle, 2 inch 8, and Neso Yard and Chaka, a mere antenna and the Ludia Bay. A papaka, Lulu de Machi, Pison de Lusonainabo, Dabi May, 2 inch 8 Godo, Tubuatu, Nene Mamma Jenabu, Mayo Yimitin Dambu, 2 Bingo Sayinga, Imitan Gondala. Tuha, but do bomamaso, and now you genesic, boja genesica, miani repia, bamaso tugada ti, tuta de, tuta nali, tumia pura sura, tumia yu sasura, bama lakalu same shibu. Nazaka, noya imidan pura de, saka wine rima, tuka ji sakamima piozene, tumia pura, tu namely ye, same ways aye, the carre pupin woman biro. Charo, two pound the nigger, two go shaman di shona jadibia. Chenak. Oh, hello, a sakado, cheno down, two timakan and gebu. Dosip yemi, now masina jiro. Cheno de treat to her, menyamu surago, yatanira be, and I would the bobola mide, to ma, a pepper cap pisone, so be me, to go danga, pa loma, me me, a lot of mam hoda, to my pison body, so the yuha, to me padre siga, lepia download yari hardy jibego, dito tubuaga tu, jabiro, machimena pinera bo, now be, at the low, machimena pinera boago, the shaturi, tito magule, so yende, chalde, tu bo mamia, the shaduga, a tizzi toma, and now you domagule chalde, dito, to miare poma, tuga uon, boja genaji be, and now you genaji be. Dajan, geno purapo, say ye ra, shendara, and digam hobu. Eddie, come yat the agent, so ye, muegon jagon, pagata nagon, a colon piso nirabe, dabi me, tuma, a locon lunido, tubo ham a piso mubo, horticalaji go chibala, tu chido, bimim pamba, say ye nibi me, de giran jarro, tuma, bubin jaja mumishi mupia. Tubo one and two, young ye didn't need abbe, geno gado, tickalaji a boago, acha mide, cone con yue, geno gilaye, beta the minko ma amakobe, tu lobe, kuwago ko, lilla yunsene, pia. General nia ah, ain't it the windwe, go tending ah, tinkuli a shito, kalaji ah, con you, acha swa, yolandi ee. A la lo daha, lilla genti a be sure, pintis a cabon to kulobo, a man mabe. But go, ma, amago be, mammy co be, go look to net, let go go, lonely yare boha. Boa ma, lula so. Go, she's only mabe, geno di, ito, go dandy is gamia go, talk and pure so lemmies in mabe, do net geno, saka, sammy saya, so ne give me do, a chalem yama. The same yammy, geno is the good do delay, lungeto, send a joe a pipia dear sigo, bian bian, yoshi daba e. Tango and Lisa Gokune, Novembala drink up your body. Tamanaki, come my yuma, Shangondo a daddin. Geno di, best carp or night, the chassis you she. A poor di yane, congenta conde, time mini yet. Toy a song gave me e, to go oga. Drinija, minija, tama, a poor miata pity, to me nadwe. Pay ne ye, no ye dream yabama. Don't link up will ye, to the pimale, so so puny libby. Kama, a doji kanga, little mali, a young old toyo nibi, ito, a pima api, toyo twizzing, a poor dia miata pitole, to let him night, pinyas soko in tati, a yawa to the kuga, to say go, boy, say when sadasidi, to yawa to jumping, geno di, to a, kyum say nambe,
Mandy nine doyon damaka, the song dear, think you say miacole, chop do you may nine do the pee. Baji, de component dea, palopole, who, poya mila midi. Baji leone a bokwe, a co yangon dego, toyamalo bao, a poga pilidi, genoma, a poe letima, doshon de shandwe, dolo de long chetati, component miaco, susa gia miga, chalaya do sakamiaco, mayo nine on pietuati. Baji, Dadwe Shao Yamlu, Hola, who you eat. The end on it, Salam Mila Mitti. Equa, Baji Nirai, Companet Leoni Rabe, Namie, Namia Wajalola. Mau Babu, Baji, Baji at the Yene, the Companet de Shao Leonare Solo, to no Ao Miloba, Baji, at the Cap Lashi Bile, come ya. Chose it and Shiva be quay, Namim Eo Banelli, Baji, de the Yeti, Piana de Cagale you. Alone let the car mamma be a cape boo. Mohinga, Kauswe, Jasanji, Molasa, Baji go younger boode, Akumata, Atakali at Doyalado, Lele Bimbe, they be on Matana and Lulu, the common lady way, Johnny Yara, quay. Bajima, Tatami, Jotonagam, Shilu Labia. Shiro Shijara Bokwe, Dabi met Thuromale, Thuru alone at Thuroma, Anana Shasara, Bajigo, Bays Jenna Mamli, Bajigale, Batuguma, Doka Bijane Lumium Hobu, Batugumale, Amako Jamu, Tata Lonely, Ting Look to Lokayaro, Block Billy Minita Babuque, Akusuye, Atune at the Mina Tamako down Bajiga, Tony at the Que, Tamaka Sakatama, The Logati, Cotta Milo, Akutachi, Alobia Miamasena in the Bugue. Chanoga, a poor ease a cardigo, now swing towny miaga, componente and lao, where you are bitching same ya, the papa bobola e, to ya drink, componente and go, and there's all ngamuro pia limi, katima, chino letty night, mimita ma down a ghetto, key to say, key say gaga, with the jetta, bala jim pity, to chunk chanodi, mimi sidinago, shindy night. Tua la ya bina, ki di sha long lo lo bin, to a komponati a po owe, jinyo, leza sa miya, sa te do bwa, ya bia la ba do I. I po o a, ya se ya tanga mi piti tai, a lo tu kuku, wedi ya ma bie, sa miya liya shi di, tu I bia bia cha ya, pia di na di shi miya ma apa, da ka ma, a lo ne le, ma bia ke bu hu so I, a lo mo lo bi, ma ni da hu so I. Tudi, Mitu Kumale, Dokama Bijin, Amako Jen, who sudi, Shijuwe, Kalasga, Jinyope, Kalasga, Janodi, Apo Obo, Jinyo Lisa, Achasai Pimidi, Tonemia, Tokaga, Jano I Boachinigo, Piale Sijo, Sizana Mido I, Tokaga, Chinawama, Companadi, Apojitama, Panade Yala, where you are Pichamaliene, Moe Nido, Biba Tama. Lepian donado, boamia da pili e. Geno boago geno, miwa miaga. Diago young chausse, who you lick on. Titan lanshaw, who you lick on. Chitalo ain't I, who you lick on. Boy a mu mugo, and ninge jae, a bejan soto. A day you appy, say drinchin. A day you appy, nesay jovi pito geno di, jolly summony. Lonely Bamamalobe, we ate lone Luca, Titan Lash of Wadwin, Jinli Nigayato Jampi, a man up in Genodi, Magazine Demiago Daka, Saisia Mia Jang, Sabi Loka Jango, Botura Shami Yinga, Saisia to Upipo, Yima, Josan Nikijin Pitti, Totole, Genomi Bamia, Saiti Junga, Geno Nibon Timebo, Longwa Machinaki Jabi, Nisin Nemia, Nusu Yue, Jemo Nikijai, Tuduka. Geno are John said dewe, delugate, tumho, titi tender, a locally to Kugo, sharp with zichendi. Geno pegamu, geno are, be ausebi, to ghetto, meta tanadwe, a yashi yaka, pisilu di sanamia, pipia gali, geno ga, meta ya tije, saisia wo, boye pichendi, saisia loco, boye conyuchendi, said the pin, piambio midi kamiadwe, pipiga. Me saisia loca. Tell up a son blow yalule, we took the bogu, blow me a yatale, a coupier, me and Saisia aloka, do see you are near, can you see it down be, do eat alone, shouting need it, low behu, motlo, long the low, attend this car, pure party, Janoga, but a coma, piambioque miakebe, me dodo, piambio name bamley, tokaga,
Genorolo, Neme Mia Didi, Sayesia, Posa Galemia and Nine, Butu de Bogoma, a say, Don't say, Miaso Yan and Gay, Bido, Magazine de Griga, Genoro ye be the Mia Dugo, Mamma Matibi, Butu go, Magazine de Tetuin be Vendole, Butu ye cargo, Yabodo, Temelue, a say, Don't say, Miashido, Yambuso Cagaligo be, a changing a lily, quite a bit at the dee, Butu go. Tetwin, Popiabi, ye come be the Demianelli, Jonga Bui. Geno de Sciencia dia, Pitchin zone, Jobane dua mei. Toyadui, Neme mia de do, Sayi tu passa dia unine, Geno opo, de lali, Widia miabe, Mamma, Mayan yun nangamaka, Wingui de piama miyaketo, Larry le shigei, Pilea. Bawaga edilo. Tone, Mita Ayashi, a yakan see yata boy, pitching body, sudo, genopo, mi batama, kayisi, mumbo, bebo, lepiamacambe, nina bayola, Tony menaking abbe, genodi, dia magazine daito tapo, kayisi, dabia machito ja, mimi tama, with a jet down you, tola kitchen pity, best carpo drain, at that chassis your component pojine drillayato de dinka drinka. Genopo, Mimi Boa and Mango, Messenzabe, Menin Nindo on Pilaya, a two the pea. Mimi Dwee, Mikin Dama, Duncan Gedo, Clean the same my Rui, a bob my bado jam, Companetti, a poji tama, Panadia, Shimmy Lubaliene, Machimmy and Line and Gentue, Winnet the Lulu Pitoya, Ito, Mimi a Pico, Mimi, Winnet Midine, Mia, Genoe, Ona Dwee, a the dear the cool, Way Yonk only do thee. Epo odiga, at the chausejo, O memaswa shame you nightly, to that the mimia e losane, Malolo and jungle, the nali swapi, nebu chichi drink, Companet shall ye yawn it didi. Namanga, then the swanswa, coabalane, belo mumusu, lone baliene, mi bamia tama, a sasa lepian down ye. Go tata, collier she dee. A gay yuan adi, a load of cuckoo go, when you are looking, the petalama, when we shall I miss sobaka, Mima miagale, nai manchago, attain me the jadomimha, nadile, me to go, mamma miko bene, she manda those science and quacko, lilasa, lana no mitaga, to jambi, janodi, beni nem so, a load of cuckoo, a mian so shadow me, who does some jachago, Tony massa yue. Shakabina, a logo, a beautiful sharp wingedo e, to yadwe, a low sudima, the garen shabian dole, malugula, chabankadwe, bama damado, nai, quana jessa, sita buama, toya quadima loye, a log de cugo, the jane de carmia, malokan gebudo, genopo, a two santa quelle, pionidi, tobi, mimi ne matindi alo, mimi ne a sin da, nilundo alo, loca lasa. Nelondo allow Satapi, Saint Dame Jamudu Gale, Jongaya e, Mimiti, Sabi the Mad Upi, Sabi the Mad Une, a thin low song, Edida Loco, Shami who Shakaya, Edida the Opipo Dwe, the Dintau Sabi, Sia, Satapi, Assistance Hanguye, Look the Net Yachin, Piwasa Yashibo Lu Ajang, Tigaya e, Lasangwe, Nasa Jane, Sabin Sia Lot Kukodo, Tau Tang Yaswa, Bigaya e, Janoga Nimbi Badi. Demodori, quanta jessa boane, tan you a sigi gamu, yma a lot gugu, lak at the yatem, ne yui. Malolo seka, tuno seke nai, king only gay, a loka in the gugu, mimi yaya da malokedole, mimi gugu, mimi, a tinji mugu, mapyan nine getcha, winka ya be me. Dole, meaning em so, a lot gugu, yaw shammy who does some pia chippin, sell you, sharp pime, sapwiggity, don't ebbin, dinner the night, the dins are dead way. You be a lejong tanama, a mutamia a loosey jong, junior the goo, palaya, and there's so. Inglay mima, sera, a miami, so eat, genoga, ubasa, a tetando bin, the yokibi, lasang way, the young assay who so eat, nero niddy, they don't so la. UBA, Lejong Tana, Eddie alone is Sabi the Maga, Baumaro, Sesam Shi. Dodo, Mimi Ned, then you the Alone to Kugo, Shayu Mian and the Saja, E. Lagubi, Shayi the Bo, Willow Omi, who's a car, Pinkalamidi, Tony Mabe,
Low shall run the song, the Sayado, you didn't like it, Pepe Mimi do go do, long a thing of big baby, low yamado, this a dog who sang good toddy, now the bed you drink, to know ah, you be eight anado, lie out with some and cold door, sad the song Yashila the Shingringa, Ikesago, Pompey Matana and dog, Pepe Mimi do ah, when that aya told you laya, to do gale, to know e say, Jolly Mugo, and ah, the young Lamaga, a tootily, one milk dinner do jaddy. Nadungale, the yasa, you might walk on me, a coolo, a ye by tea, dekiarabe, balamusu, Josa in Dutanainabe, who pepega, Chinobacongo, Ayasa, Poyuidwin, Pulai Bade, Sayesia appear, Mieti Nami Saja, Mibamia Apodwin, Miconia the Puama, Lokin, Chino e Jansigo, do yemi Nalleham do, Mito Ben Pisi, Mibamia, Sashantamu, Billy Nanjin Dre, Jenna Wemyami Pai. You be a tanama, chinso don needinga, a tete tete, hinder lalane, toyakeli, geno yaw body a shay night, kama jidi dwin, luri, osu lai, by scor yung, lemma do the ghetto, su yung, lonely the go do yae, luot o jadwin, geno ne jonny wet the nature how, kumyan yan su do ah, yuli a dwin like doma, hey, kumyan yanji, dima bala lo dale, who went the aya mila miti, along la shak dale, interview kolo, la rali, mingo. Oh, the nole didwe la rabe, nizamba o, di ludega o, didwe la dajila. Eyo lingo se remini do, lu o jigo, nyumbia ye, me like me, gumyan yenga, gonyi biala ye. Ngala kuima be, shuima ka, tonya bela, jisamba o, nere ludela qua, now be e diga le de bon ji qua, ngakado, interview do. Woman pitched a noble qua, piano chimby who, say be at the genepio e, geno corale, say be at anger swapping, Naja domi dodi, doya dwee, yodi a shum big ebe, goli jally, windwea, gumian yanjiguba, a poor ni like me e, lay out the song to me a net, tell what can be thought the shinai, geno dole, the saya a jigiga, call you be, a mew mew, mamia, sisiri. Piada. More of it, Patanegua, Shamalim Hau Babu. You be a young jitima, Nayoga, Piantre Ladwe, Gumyan Yanga, Umacho, Namai Palae, Oh, Benny Pulai Bamlepia, to do meet the Miago, General Gango Pian and Gidabe, Yachayama Bo, who you da, Abiska Pulai Yabime, General Gurangali, to a local Yali me who Mulin Jem Amashi. Your limit are the dime, allow me a can like the shame nightly. General number, machekeba, egeto, allow me a getole, general po, damn boma pianido, tingas at Google do, yashi giddy, basca bodwin, junja gaya puti, panete, po jow, look at night, ludine ludine, to the water, amigo, game is wa, allow the cuckoo, look in thin jungle, the bobo meet the lubi, to you be it loco, may a keto jow shame nightly, allow the cuckoo yaboya. Melue Gulaja, Gonswan Nali Gaya E. Tokama Saiwe, Genodi, to the bar of Bowe, Amiko Gaywe, Mimi Koko Mimi, Ako Lusamia, Satan de Bois, Do Boye Lake E. Along the Kugo, Maya Machine, Sharpwe Gaya, Dota Ye Magazine Titwin, the long with the Yane, let out Edida Logo, Yashi Gabadodi, Tokama Saiwe Genodi, Mima Mia Tama, Lampia Matana di Dona Mia. ကိုနှစ်တည့်ရအလုံးများကိုတခုပြီးတခုလောက်ကိုင်းဆောင်ရွက်ရင်းကပင်ရှိမန်တာတော့စာရေးဆရာဘွားကိုတစတစရောက်မှမသိရောက်လာခဲ့တော့၏စကားလေးပါလေပြောအောင်လေတိတ်လေစဉ်းစားမနေပါနဲ့အော်ဟုကိုတန်းတင်ကပြောလိုက်တော့မှာပင်ကျွန်တော်ဤရှေ့ဟောင်းနှောင်းဖြစ်များကိုပြန်လေစဉ်းစားမိနေကြောင်းရှင်းပြရကထိုးပြပြကိုပင် တူအပြပြရဤကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်စကားတပြောပြောနဲ့ရှင်းကြတော့အချိန်လိုက်ကထင်းခွဲကလာအဖိုးကြီးသည်သူခွေးစိတ်ထားသည့်ချင်းချင်းများကိုတပွဲတပိုက်ကြီးတေကတေကရိုင်းနေတော့ချင်းလမ်းများဖြင့်ကျွန်တော်တို့နှစ်ပေးမှဖြတ်၍ဖြတ်၍ရှောက်သွားနေသည်ကိုသတိပြုမိ၏အဲ့ဒါကြည့်လေသူခွေးပြီးသားထင်းတွေကိုနောက်ဖေးမိဖို့ကြောင့်လေးကိုသွတ်စီနေတာတတော်ကြရင်ဒီထင်းလေးငါရဟာသူ့နေရာနဲ့သူအကုန်ပြီးစီဖြစ်နေတော
ကျင်းရင်နဲ့လမ်းပြောလိုက်ဤကျွန်တော်လဲအခောက်ပေါင်းမရေမတွက်နိုင်တော့သည့်အခါခါဖြစ်လျက်ရှိသောထိုကလာကြီးအားကျင်းနေမိရင်ကရင်တင်းတွင်ကျင်းနူးမှုတစ်မျိုးဖြစ်ပေါ်လာတော့ဤဝန်ထဲ၌လဲ
Tokalaji alago, jay yue. She drew Lisa name me the name ya, to a logo, she knew Lucemia, the papa popola, a dangy jolly, good endinga, Tayama talibi. La commission, a bien bear, good people, Tatanya ah, who general are circle like the pin, a patoya, a bien panica, mouse up you navy. Lenny bit the bemiawe, jigamia, a dante ya, the arm you. Olia she jadi, and now pay a got the queen. Niwa yidwe, pepian tadakito she e, to niwa yido, the tinkwe kalaji e, shusimia pianito chopingo, to lu pilaya. Maybeyondo a tayondi, pepe lenya nido di, kalaji ka, yenama, shuti shipamiaku, the kaline taka daka chalie, but one jin to kulong a, jinna ayasa ji, the kulong, and yonya sana e. သူချွပြန်လေးရရှိတော်မျက်နှာကြီးမှာလေပြီးမြောက်သွားတော့သူ့အလုံးတွင်ဂုံယူနေဟန်ရှိသည်ကျွန်တော်ဤမျက်လုံးများကကလာကြီးအနီတဝိုက်တဲ့ကြောက်ချင်းမလားပြောက်သွားသည်ထင်းမုံကြီးကိုအမှန်မထင်ရှာနေမိသေးသည်နောက်မှရှက်ရှင်းလိုလိုပင်ကလာကြီးမိဖို့ကြောင့်တဲ့တော့အခါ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 တယူပြီးဖြစ်၍ထင်းမုံကြီးမရှိတော့ကြောင့်ကိုတတိယလိုက်မိအမှန်ပင်စိုးစောကထင်းမုံကြီးရှိခဲ့တော်နေရာတဝိုက်မှာ အတော်အမွာလေးမြောက်ကိုပင်မမီရတော့အင်းများအင်အားချစ်နေပုံရပြီးအီသက်ရွေးကြီးရင်သူတူအနေနဲ့ထင်းလေးငါးရာကိုတခုမကြံခွဲစိတ်ပြုံးသားမကအိမ်ထဲရောက်တဲယူသည့်အပြင်ထင်းခွေသည့်နေရာတစ်ခုလုံးပြောင်းစင်တက်ရှင်းနေအောင်ပြုလုပ်သားခြင်းမှာအံ့ဩရှင်းကျွေးပင်တကားထိုခိုက်ကလာကြီးသည်ကျွန်တော်တို့တယောက်အနာတော့ ပြင်းညင်းစွာရှောက်လာပြီလျက်သူ့ညာဘက်လက်ကိုရှေ့သို့ထောက်ကရွှေစီပြန်နေသောလက်ဝါကိုဖြတ်လျက်ပြီးတွားပြီးဆန်းဟုပြောလိုက်လေသည်ကျွန်တော်ကကလာကြီး၏ဖြန့်ထားသောလက်ဝါမဲမဲကြီးကိုဆူဆူဆိုက်ဆိုက်ကြည့်မိရင်းကသူရွှေစီပြန်နေသည့်လက်ဝါကြီးတီကပိတ်ဖြူစင်ကြီးဝတ်လျက်ကိုတန်းတင်တို့အိမ်ရှိတွင်ငွေတောင်းအလူခံသွားသည့်လူဝဝတတုံကြီး၏လက်ဖွားများနှင့်တော်လေကောင် ကျွန်တော်တို့တငယ်ချင်းတထဲသားအိနူးညံ့သောလက်ဖွားနှင့်တော်လေးကလွန်ခဲ့သောစနစ်ကြိုကမိဖများထံခရီးတိုက်မုံဖို့ပေဖို့လက်ဖြန့်တောင်းခဲ့ဘူးသည့်ကျွန်တော်၏လက်ဖွားနှင့်တော်လေးကမတူချေကမနှိုင်းရှင်အပ်ပါတကားဟုသောပီတိသောမနာဖြစ်နေမိတော့၏ယခုမြင်နေရသောကလာဖော်ကြီး၏လက်ဝါတီကဆောင်ရွက်ပြီးစီးသွားတော်သူ၏ ချိုးပန်းဆောင်ရွက်မှုအတွင်ရှားတဲ့ရထိုက်သည့်အခွင့်အရေးကိုဂုံယူဝင့်ကြစာတောင်းခံနေခြင်းသာဖြစ်၏ကိုတန်းတင်ကထိုလက်ဝါကြီးတည်သူငွေနှစ်ချက်ကိုထည့်လိုက်ရာကလာဖိုးကြီးသည်ဖြန့်ထားသောလက်ဝါကိုပြန်ဆုပ်လိုက်၍ငွေနှစ်ချက်ကိုသူ့ဒေါ်ဘီခတောင်းကြိုက်တည်သူတယူတရာသိမ်းဆည်းလိုက်သည်ထိုရှင်တွင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်မှလည်းအင်ဂျီအိတ်ခေမှငွေတစ်ချက်ကိုကပြကရထုတ်ပြီးလျင်ရော့
ကျွန်တော်ရပြီဆန်းမယူဘူးဘူးညင်လိုက်သည်ရောက်တရက်တော့ကျွန်တော်ပင်လျင်ရှစ်သူထုတ်ထားသောလက်ကိုပြန်မရောက်မိပေကြောက်အံ့အံ့ငေးကြည့်နေမိနောက်တော့မှကလာအဖိုးကြီးညှင်းဆန်သည့်အတိုက်ပေကိုသဘောပေါက်နားလေသွားမိတော့ကြောင့်ပေါ်ရည်ပင်ပီတိဝေဖြာတောင်းအပါတော့သည်ရှင်မွားမကစင်ဇွန်လ1960အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် အလုံးမင်္ဂလာပါရှင်အခုတစ်ခါဖျက်ပြပေးချင်တဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာမင်းရှင်ရေးသားတဲ့စာပေဆုရစာအုပ်ကောင်းတအုပ်ဖြစ်တဲ့ဂလန်ဘုံမှာစာအုပ်တွေကနေအသက်တရှောင်းဝတ္ထုတော်လေးကိုဖျက်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းတင့်နေသမဲလို့မျှော်လင့်မိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အသက်တရှောင်းယခု ရင်းမိအတွေ့အကြုံကလေးမှာလွန်ခဲ့သောရှစ်နှစ်ကျော်ကိုနှစ်နီးပါးခန့်ကတွေ့ကြုံခဲ့ပူသည့်အဖြစ်ပြက်တရက်တိုးလေးကထိုရှစ်နှစ်ကျော်မြတ်သောအရှင်ကာလအတွင်းစာတပုတ်ရေးပွက်ရန်မဆိုထားပြီးတကြိမ်ကလေးမြပင်တတိယမိခင်မရှိခဲ့ပေမနစ်ကကျွန်တော်စစ်ထင်း၌ရှိနေစဉ်အတွင်းရန်ကုန်မြို့အမှတ်ခွန်တက်နေစစ်ဆေးရုံတွင်တက်ရောက်အနားယူရသောခါတွင်မှကာလကြာမြင့်စွာမေးရထားခဲ့သည့် ဤအတွေ့အကြုံကလေးကိုပြန်လည်အစဖော်မိခဲ့ခြင်းဖြစ်၏။တနင်္ဂနွေနေ့တနေ့၌ကျွန်တော်နှင့်တန်ချက်က
Yanaya dama boji solendo, Luna Kango, a macon, Sisayo e, damu, bomujo, a lay by Yoshi labi, alaba talaba, the gamia, pioso nijayawe, the son to kudo, jang and necessa be the gala. Bomujo ga, mimi bajao, siawin to upsilaya bongo. Geno send it that a yulaka. We jump by ye a drain, general milk legal, young ain't don't got bo who, as I she got, up by dying pibiali do e. Your night she needs it a drain through the, deny deny, be lee, me mean it, Johnny bed, the nature hungy, to milk lima, see how windy. A me can say lemaya, clock on that bound out to eat the clock lady out in the toy out lipas me pity so e, deny night. Totangele Indri, Yoshi Nikai, Ancient Night, Ladies Sayo Labi, Siawinji, Siawinji, who Limon to Yakjaji to Uga, the Jojo or Hayu Kola Doja, Tunet to Miss Wickalagli to Sendri Jadi, Labo Dwayne, the Eing Muni Lia, She Lido, Mimaji Dia Palai, to Mima E at the Myama, Quare a Patri Domata, Puyong Ganya Shibi, Seni Dwayne, Toling Tadi Bama, Tutter Niega, Yemo Inji Gobe, Pomata Nibe. Let her yard the good dear in a joja, mimi and doca. No, not by a gani, egato, many nine metine pee out, oh, he near the tea, chop well lily, shongain at the pee, siawan jita, a meazo, pilaya jam pizza, dear little e. Labo ma, luna, mima jiga, moni lily, do ye ma, machine dingy, pilly, pimiga, dangy jingalali a, a paper do siawan go decoya, they don't need me. Lady, a woman can make a dance pencil labina. Dime Luji, Papa, Bassan Palau Patalillo made it, who meaning a lippy, Yajaji are Mila e. Eddie don't want to know gang a dip in me. Don't that pillolo, Eddie Sia wins to the Kalajigo, the Biro Yashin Zeta, Pammy Lepia, Tungo, Tunotan Ejinga, Eddie Lully Milaido, Yajajiga, Minagali, see you locally, Tuma, we don't jet up by the jar, do ye mima. Doka kekego, nali the pin, Gero muba, siawan jigo, Domman bivane, General Kalinia go, Motan bajine, Domma shari, Amumu the Naka shari, Eddie Donga, Mimaji a pugo, Missite, Miam miba de rebia. Do you know jiga, Kayake, Makayakene, no jiga le de gade, any on Johnny Dagala, do it soon need the low, need to nibi, Botra Domalta, Amiade. Oh, like Dalim, a bureau, and a bureau. Oh, they built the Nazia Kaunabe. Genole, through Limia, a pugo, gee, me, read on Jabi, Geno Godai, Galaji, Sigo, Debbie, Luna was Sinji Po, a den, they don't need me, Po. Who, Boji Joga, Maza de Miga, Dijogayato, a pipia de Yabama, Saiba, Leba, Pipiali, Ito, they don't need Jane, Galasiama, Timmy's of waiting, Shepardi net, Aluhingo, Sambian Nabi, Satan Nibi, Mimika, Pippa the Lily, so in the Gigine, Pippa Nitigo, Gayum Saibe, a sample out by the Dele who, Timman Mila di Sui, Dudoma, don't jump by the day, Anke, Mimaji and Lujiga, Johnny Lita, Josia Jiba, Anke, Tumuni Rale, they built the Nasia Kaunabe, Canal of Sinjiba on Anke. Tugano, Saitiga, Kanzaja, Jai, Mutan Bagaline, the Nasa Pepi, Pipia Shali, Galasiagamu, the Ro Biola, Dinago, Quema Piame, and Nago Silly Tiame, Alo, Sedonja Jamilo Biola Huda, Kae Pian Bioi, Aluhim Gandito, Chabadigo, Duca, Duca, Belopolone Sunny E. Genoga, the Doma, Mue Donja Tape by the Jar, Tabioba Dire, Tabi Med Duga. To down the Saton Jacota, young Dosha kind of Yore, Genopili, Galajigo, Dilule Pulayo. Abadia's Tajan Lita Surali, Piomni Nedo, Shendrich Lita, Mabioma Nedo, Tabi May, Genote at the Gitu Lepini, the Telon, Shote Kashan Ade to Chicaroli, the Nijay Pi, Pinirali Parabo, Sakiga, Makashi Makana Nebe, Tuimboga, a ten piece and like it abo, Genopin. In Anga Sunny Shane, Limiania go down, a joe jump, Yamio with the Dimiabu, ain't he all? Moji Benjin, a pigging mirabe, the landlord, a tantra angore, Edilo, Pia Mabe, to no gilan at the Nima, Shawan diam, Pipian, Josa Melu, Seiko, Bampia gave me dababe, Akulo, Shawan diao, Pilayare, Sejonga, Dilo Biohu, Bumujoga, Dubaja, Shawan Pilaya Pongo, Sewin Zapuya.
Nikon Tolai Doka, go to Pipiakaligo, we do the Popi, Yida Queen Buyan, Genoa Queen Dongami. Genoa, Kama Bomujo, Tapian Dodo Shane, do Pipia Dodo, Pipiakalima, Galasia e Jango, Asamubian, Dunne Mienga, Longedo Shinjo, Gunny Niba Kanga, Genoko Dai, Dwejong Gabudo, Aba Dwejong Ligo, Dayene, Bianbio the Diala e. တညနေဆောင်တငေချင်းမိုးဝေထံကိုတောင်းလေမိဟုဒုက္ခလန်အတိုင်းရှောက်လာခြင်းမိစေအင်တရင်ရှိတက်မိတဲ့အောင်းတိုင်းလူတွေဝိုင်းအောင်နေသည်ကိုတွေ့ရ၏ကျွန်တော်လေးရှင်လန်းပေါ်ရေးတက်လာပြီးလူစုလူဝေးနောက်ကိုချင်းကန်သွားမိရကလူတယောက်တက်လိုက်နေကြောင်းကိုတွေ့ရ၏မိတို့မိဘုံတက်လိုက်ရကြောင်းကိုအသေးစိတ်ကိုမသိရမမှတ်မိတော့ပါလမ်းတက်မိကြောင်းမှ ဒါသမီးများနဲ့တူသောခလေးတသိမ်မှလည်းမျက်လုံးတွေကလေးကလေးနဲ့ခက်လန်းလန်းမှကြည့်နေကြရှာ၏အတန်ငယ်ကြာသောခါ၌လူနာ၏အသက်ရှူရာကပ်ပါလိမ့်မယ်တိတ်ပြီးတော့အနောက်ကမကပ်ကြပါနဲ့ခမညာအိမ်ပြင်ဘက်ကကြည့်ကြရင်ကြည့်ကြပါဟုလူစုလူဝေးအားတောင်းပန်၍နေရှာ၏လူစုလူဝေးကနမ်းဆောင်ကြပြီးမိမိအားမိမိတို့ဆွေရင်းမျိုးစာသူဥပမာတန်ရိုးစဉ်တနားစိတ်နှင့်ပင်ကြည့်ကြလေသလားမပြောတဲ့သူထက်ငါ
Anina go, why on a jabby? Luna e lecusanja, Nakongo lene deja, a low show doja e. Tinole, say Michie Lazwapi, through Tago, window biddy. Did I lonely little of your boot in it? Say you go, people boy and boat, saw and coy lico, come with in there who jambi like thee. You can luge it on your delay, but we tell you, time in the jab dilemmati, count your sanga, the tutu nephews on the jab ya e, nama, jelto duga. Okay, Maturo Babubia. Teta Cobado, say on Goboya, call him Shibu. The Shasia and Cornele, a shinkumabe, Teta Cochibado Lee, who Piola E. Tuluji is a cargo, jammy the genoma, Nimini Nindo Bay, Bale, Aboma Siawan Shilula, Hola, Uta Cocaina Badule, Hote, Abotama, Sawan Nevade, Keke, Cobamia, Dobia, Nimenta Cochibia, Amale Udoye, Abotama, Siawan Tolo. Siawan the Alon Shita Nebia, Suzoka, Palum Kojarale, Eobaye, Siawan Koya Mago, Baja Metalo, Jamija the Libya. Juno in Migongo, second mini, a chain bind to Mabe, Juno Simiaka, Piso Pita Pity, Bota Siawan the Mue Samadan Dalula, Autaka Mida Sudwe, Disiawanet, Botaka Nga, Matemia Jalula. Geno Migongo Geno, Ginegata, Piso Yu Nidole, the Shah Midugama, Pian Pipo Mia. Genole, Siawen Saint Lago, Samuel Yu, Samsani Lai, Majami Dwayne, Bambi Wakalaka Biadu, Luzu Luego Pesha Yu, Luna Nago Yalai, Abotama Auto, Saint Ladi Suadole, Tugo Giadima,
ခဝဝေတနီယာမှာပြေးလာပြီးတကယ်တော့မောဟန်ပေါက်နေအလို့တကြီးပြစ်စလာဟန်တူသည်သူသည်ဝိုင်းဦးနေသည်လူစုအားခရူဆိုင်ပုံမရလူနာအိစနီကိုဖေချစေပြီးလူနာကိုစစ်စစ်ကြည့်ရှုတော့ဤထို့နောက်လူနာအင်ဂျီအားရွှေ့စေပြီးကြာပြီလားဟုတတော်တော်မေးသည်နဘေးမှလူအောက်ကြီးကညနေချက်သွားပြီဒေါက်တာဟုဖြေရသူကရှင်းရှင်းပါလို့လာမခေါ်တလဲဟုအပြစ်တင်တဲ့နဲ့ပြပြဆူဆူလူနာအိအပေါ်ကဖွားစီကညင်သက်နေတော့ပိုက်ကိုလက
ပြုလို့ရန်ဂျုံတွေကိုလက်ဖြင့်နေတကယ်တော့ပပင်းနေနေနေတော့သည်အသက်မရှူနိုင်သူအားအသက်ပြန်ရှူစေနိုင်အောင်အဆုတ်ကိုလှောက်ရှားစေခြင်းပြုလို့နိုင်ကြထိုစဉ်ကကြောက်ဘူးနောက်ရှိသဖြင့်သာအတိတ်ပဲပေါ့၏ဝိုင်းအောင်ကြည့်နေကြတော့လူစုလူဝေးတွေကဘာတွေလုပ်နေမှလည်းမသိဘူးတရားမဲ့လူတောင်မသက်သာလိုက်တာစသဖြင့်တီတိုဝေဖန်တန်ကိုလည်းတိတ်ကြလိုက်ရ၏အားလုံးပင်တန်အော်စုဆိုင်အကဲခန့်နေကြသည် အတော်ကလေးကြာသွားတော့ခါဆရာဝန်မျက်နာတွင်ရွှေသည့်ရွှေပေါက်ရိုစီးချွတ်လာ၏တကူလုံးတွင်ရွှေမြဆွေရှိနေလေပြီအတော်လေးမပန်းသွားပုံရ၏အရှိတဲ့လူတယောက်ဒီလိုလှောက်ခိုင်းပေးပါဟုသူကအနည်းရှိလူတယောက်အားမောရွေအမိန်ပေးလိုက်ရာကျွန်တော်ကပင်လူနာစီကိုမဆိုင်မတွန့်ရှင်းကန်သွားပြီနော်ဆရာဝန်ပြုတ်လုတ်ခဲ့သည့်အတိုင်းလူနာအပေါ်ကာယခွာစီပြီးလူနာ၏ဝမ်းပိုက်ကိုမှန်မှန်အားစိတ်တွန်းမာတော့သည်လူနာမ
A chimma, Luna e peco, dunis entry, geno e sechinai, paya, deya, tanga, yenamia tomado ah, ion bui, Luna e tabi, chanaya yashi et, sudong miyun tamaka, mimi pulo kebudi, kutu dana, come of the miadoko, lakang to a yizuka, dikutu, come on to ye, a jujizu matayuko, dilujanai basi, said the pin, a mia quewe, bini midi, geno pawat the tawe, mimi at the malui, the shah to the bay at the go. Pomo yidiji, so ye puba mutima, idiji, patama uzon pibalemi, tomialao, sirna mita, tetan lazwa, sweshi shipi, lausong pini di jacabi, genole, atashu jella di ti, mohai ladi. Ke, not do your pion ma behu, more than jipi, a kuni tessent down like me doka, siawan go dime, say ye lodi, eji naika, siawandi, ye can lao. จำมีสามล้อยาดอตุดียูดีเอเย็นน่าไรกะลูน่าอีเล็กกว่ากูสันตันจีจีมีสิกูพี่จีจีสัตย์มียาวกูพิลล็อบีน่ากังกูต้องเล่นจิงคานายโน่หูพี่เล่นจิมชีดอบูหูอิงไลโลนครดาพี่จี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 จ
ပြန်တက်သွားနိုင်လေတရိုးတော်ပါပြန်တက်သွားပုံရ၏ကျွန်တော်စိတ်ထဲ၌ရှာဝင်၏အပြုအမူမှာခက်ဆန်းဆန်းဖြစ်နေတော့သည်ထိုချိန်၌လူနာမှာလုံးဝမျောလင့်ချက်မရှိတော့သည်မှာမှန်တော်လေအနေဆုံးလူနာ၏စနေသာသမီဆွေမျိုးပေါင်းတို့အားငင့်ညာသောအဖြစ်ဟန်ဆောင်ပန်းဆောင်ဖြစ်သည်ခဏတစ်ဖြုတ်ဖြစ်စေနေသင့်ပါသေးသည်ယခုတော့မှန်ရာကို ဖွင့်ထုတ်ပြောကရှက်ရှင်းပင်တက်ပြေးသည်ကိုမကြင်မနက်ဖြစ်မိ၏စိုးပိုင်းကဆရာဝန်ခေါ်ရမည့်အရေးအတွက်ကောင်းချင်းဆိုင်ဆွေးနွေးရသည့်အထိအရေးတကြီးဖြစ်ခဲ့သောထိုလူကြီးတစုတို့၏အပြုအမူပင်ပြန်လည်ဆက်ဆက်၍စဉ်းစားမိသောအခါ၌ကဘလို့ဆရာဝန်မျိုးပါလေဟုထက်မှန်တွေးတွန်းနေမိ၏ဆရာဝန်သည်လူနာအားကုသနေစဉ်ကုသချင်းတုံးကလည်းတကယ်ကရုဏာစေတနာမေတ္တာရှိထားပြီး အကျုံးမှန်တဲ့ဆောင်ရွက်ခဲ့ကြောင်းထင်ရှားလာ၏၎င်း၏အပြုအမူကိုမြင်ရခြင်းအဖြစ်တို့လေကဤရှားဝင်၌ထားရှိအပ်သောစေတနာစိတ်ထားသည်လူနာ၏ဆွေမျိုးပေါင်းတို့လေကကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တို့လေကထားရှိသောစိတ်ထဲတာကောင်းလျင်တာပေလိမ့်မည်ရုပ်ကောင်းတို့မထင်ပေသို့နှင့်ဘာကြောင့်မှမသိဤရှားဝင်အပေါ်တစုံတရာမကျေနပ်သလိုလိုတော့ဖြစ်နေမိသည် ထိုချိန်၌လူနာ၏စနီးမှာလူနာ၏ကိုလုံးပေါ်သို့ပြင်းလဲရှာရင်ကမဘာတာမေလူပူဆွေးရှံတို့၏ဆွေချင်းမျိုးချင်းတစုကလည်းမျောလင့်ချက်လုံးဝလက်လျှော့လိုက်ကအတန်ထွက်၍ငိုကြွေးချက်ကုန်၏အတိတ်ပေအမျိုးမျိုးတို့ဖြင့်ဝိုင်းအောင်ကြည့်ရှုခဲ့ကြသောလူစုလူဝေးသည်အသက်တရှောင်း၏ရက်စဲမှုပွဲကလေးတစ်ခုကိုကြည့်ရှုပစ်စီသည် အလားတစတစလူစုခွဲကကိုခရီးကိုစက်ရှောက်သွားကြ၏မကြသေးမီကလူနာတို့အားပိတ်ထွေးယူရအစွမ်းကုန်ပြုစုခဲ့ကြသောအိမ်သားတစုမှလည်းတခဏတမျှအချိန်ကာလအတွင်းမသာရှင်များအဖြစ်ပြောင်းလဲသွားသည့်နေအများတချိန်တုန်းကမြို့ထူးပြွန်ရှင်ခဲ့မည်ဖြစ်သောအိမ်တစ်ဆောင်သည်လည်းမသာအိမ်တစ်ခုတမဟုတ်ရှင်ပြောင်းလဲသွားခဲ့လေပြီ။
ကျွန်တော်မှာရှာဝန်အကြောင်းတဖန်အနှိမ့်စတရားတို့စိတ်ကူးပြောင်းသွားမိသည်စိတ်ကူးတွင်ဟိုရောက်လိုက်တရားလိုက်ဖြစ်နေ၍ကျွန်တော်သည်အစုကွဲကြကြပြီဖြစ်သောလူစုလူဝေးနောက်သို့ရုံးလိုက်ပေးချင်နေခဲ့သည်ထိုခိုက်ဝိုက်တွင်အပေါ်ထက်မှအဝေးအဝေးဟူ၍စက္ကစက္ကပေါ်ထွက်လာသောကလေးတန်တစ်ခုကိုကြားလိုက်မိ၏ကြားကြားချင်းပင်ယခုမှအမိဝင်တွင်မှမွေးဖွားကျွလက်ပြီးလျင်လောကတက်အတွင်သို့ရောက်ရောက်ရှ
to be, Mata Ima, swim me to Sule, a potato mochi la chaya. Luji yoga, ho. Don't that claim we be quay who mutan pa jinne pain, pure like to eat, mutan pa lie. To the ba eat. Tie a kaisa adre, when the aya, pure like jim pity, to come ya, to my ma to go down women, women, eh, and me pure weda. To the gongi, sit down lay pit up by ye, come my ma go pibi. Chow tango, lucky pian, get like the day, to the county, to get to the county baho, pepio so sone, me magi tia male, show one shang will like to thee. Dolly does need the kemundi, the go longo, such a bar on patay, at the go o heady, tang it the mingedo male, muda dugango, mongo da dudoma, chow an uncle lady piri, did your mabe, machine male, geno say the, hele pungo e, did your mabe. Luji to Sudi, a pew moo to Javone, Siaway a muya, Sanji Gabon Yago, Nale the Bob out, Tommy Yado E. Geno say Tedwin, yes, say daughter, a then the shy a song that go, you do beat the canna, the potion night. Losha, Lulu's a pewdor, now that the shy a sago, in the sawy a botane, out at a dream away, that day since I, do lay at the appears uncle jump. Look at you, do we? Isiawan ghetto, at the shango, then boot her dadu, at the shang adwe, mida, sidina, shitaga, song yuan, kuni dadu dele, shiva, tigala, hudo, a dripi, poma pia tato, piti demu, piawe, doyado e, dido mabe, genole, mimi lando, mimi, at the quetta jabi pito, luzuluwe nidu, to injima, toqua lami kebado de, shumawa, sola, tanguang has a ship. Along with Jesus the Marishan. အခုတစ်ခါဖျက်ပြပေးခြင်းနဲ့စောက်ကတော့စပေးဆူရစောက်ကောင်းတအုပ်ဖြစ်တဲ့ဆရာမင်းရှင်ရေးသားတဲ့လမ်းပေါ်မှာစောက်တေးကနေဘက်ကဒရိုက်ဘာဝိတုတိုလေးကိုဖျက်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းတဲ့နဲ့တမဲလို့မျက်လင်းမိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဘက်ကဒရိုက်ဘာမကိုလန်းနဲ့ဖရီဇာလန်းဆောင်မီနီမီဝါမီစိမ့်ပြထားတဲ့နေရာတို့ရောက်ခဲ့တော့အချိန်နိုင်က ကျွန်တော်စည်းလာသည့်စိတ်ကမောင်းသမားကိုတိမခန့်နိုင်တို့လောက်အောင်စိတ်တော်ဒေါသထွက်သွားဤဟဲ့လူတလောက်တောင်အရင်စိတ်ကပဲနေမစားနဲ့တော့ဗျာဟုအောင့်ငတ်လိုက်မိဤကျွန်တော်အီးမြအောင့်ငတ်မိသည်မှာနေတော်နေသည်သည်မကိုလန်းဈေးဆိုင်မှာထွက်ခဲ့၍ဤစိတ်ကားကိုစီးခဲ့မိသည့်အချိန်မှစ၍လမ်းတစ်လျှောက်လုံးတစ်ချက်ကလေးမှအစင်မပြေသည်မိမိချက်အေးအားအဆပေါင်းများစွာ ကြည့်မသည့်မိုတော်ကားကိုပင်ကြွတက်လို့ကြွတက်အိမ်မြရင်သွားလာရှုပ်ထွေးလာတော့လမ်းမကြီးတွင်လမ်းကလေးမှနေလို့နေနဲ့ယခုနောက်ဆုံးမီးပြလမ်းဆောင်သို့ရောက်ခဲ့၍မီးနီပြထားလျက်နဲ့လက်ရဘက်ကိုဆွတ်၍ဖြတ်အကူဖရီဇာလမ်းအတိုင်းမောင်းနေလာတော့ဘက်ကတစီကဝင်ဆောင်တော့မတက်ဖြစ်သွားသည့်အချိန်၌ကကျွန်တော်မှာဆက်လက်၍သိမခန့်နိုင်လို့တဲ့အဆုံးဒေါသထွက်သွားသည့်ဖြင့်အောင့်ငှက်လိုက်မိခြင်းဖြစ် စိတ်ကတမကထုံပိပိနိုင်လုံးသည်တလန်းလုံးသူ့ကိုတဖောက်ဖောက်နဲ့တတိပိပြုစုကေစင်ကလေးစကားတစ်ခေါက်မှပြန်မဟပဲသူ့လန်းသူသာစိတ်စိတ်မမှန်နင်းခဲ့၏ယခုကျွန်တော်ကဒေါသတကြီးနဲ့အုံငေါက်လိုက်တော့မှဘက်ကဒရိုက်ဘာကလေလှမ်း၍ အယုတ်တအနတ္တဆေးရိုင်းတိုင်းထွားသည်ကိုလေကောင်းကြောက်ပုံမရပေဖရီဇာလမ်းဘက်ကိုစွတ်မောင်းကတင်းကြီးစီကားစိတ်သို့ဆက်၍နင်းခဲ့သည်ထိုချိန်၌လမ်းပြရေးသားအနည်းနဲ့မရှိသည်ကိုပင်ကျေးဇူးတင်ရမည်
Imia, Tommy B. Adata Nailun Ladi, Segatamago, say you live a bureau didine, Kamari is in Gasaido, Amiazo Yapasi, whom you lie, Union the Debe, Lay Pari Lagay. The easy to yatin at the penny, Segaka, Bianga Sigo, Kamangana Bibina, a yan de, Segalado, is in Capodo, Kidimia Sonia Nia to Miami, a shiny money do, Julia Kondaki. Gabo night, tie like me your mabby, chodi target door, Mimi do tamiago, that being the G, hing a name Moshami, a man sinzi, Geno, say do do that triadima, say got the majangimaha, Mogolan says I, Linga sango, the sign wind the sign to it, she's in Gadiga bay, a doggly say doggy. Geno di, ain't a ming madre, shawin ye be tato, say don't let me go away, Mogolando. Tonaga Jimpy Dolly, Satan Mutali, Yashibi, Jenna Mugu, Besai Mamma Miado Ka, Niga Libu, Sekali to Dune, Sign your Machia Kona, Mion 90 Samia Gobi, Maji Machan, Dopa Gimme Jimpy, Yaku Gabo doing, ACC Tanai Mibi, Mimi Sego, Dota Tokayai, Zhang Yingu, Sinjin, Tudo Mido Kadri, Engas Nidi Dwight, Alushi Di, City Shugo, Wemia Nanga Jindi Dali. A chicken, jang yin pi jangu, nalai mi do yi, patama. Ta u dunga, ta bia jada, a pam ding get those anima. You could depend, go when yashi ladi kanaga, general limia nails long bay. Yin de galego, a yu mu lucian ladi piwi, but san gonjin the mia gomasi. You can de jangeto mapia, siawan gongso dangu piajami, siawan we kindo, save with the miago, mi wiga, ta bia gemma, a swango, kakwe jami, who supian tajadi. Gasaito, go and say like the net of Jane, Yaneza, you say la to Miane, the shark he the Yam Yaswa Duga, Pierce Mia Bama, do wait the la jatima, the minute a drink, got to see long, Pierchen Dado e, Genopo, Suzoka diga, call you the Kay, drive by e, let we pet, Gashi man Nishi, taste on condue, ain't really a tiny nindole, the shark he the Yam Jamming Maruma, Madayadi. Ashini go bin say a doya e, genushi, tanko miadre, nokola jin u, apojin ne une, yonse ne do do, luye tonga do, tiny as she ja e, nakomianale, yonse man ne do do, tongle u, zedin ne do do, me madia, tuna. Not a tanko miadre mu, kidimia, ejanier shido jang, genonia ma, quo bibia, miado. Gagai ma kaya mole tane du, de bianya tima be, genoro gadi, gaitle leti mimbama. Patama gya pin sawy, tolaya, madaya ne du du show, tiny du miabo, yanja doi. A twemida jenny, gai chinima, so a lachi, sawy tolachi nega, quote to kulong di, bile bine, quattro domade, bayin ya yin. They think, look, doy, come on to Patamak Yama, Dudiak Yado Lega, Dudiak Yama, Tatiak Yado Lega, Tessinzi, Twin Bina, Nasso, Stoutank Yad, Twin Bidwe. Giadan the crew, Dodan Quapi, Tokala E, Toka Jama B, Sakalopi. Tintin Mo Shibo Miadi, Giadango, the deep you like me, Toma Japan, Goddessy Loy Chinigo, Seven Sadopiandi. Tangu a lisa chow, lisa con kunai laga, British a sitamia. A don't you miado, a shiny pie, pie bega, lila biadwe, yashi gedo, siton lurica, miosa miadwe, and ya zonga, who so yami, longedo, seni joga, British a sitamia da, domia, bega di mandole, to domia, silurica miagobe, genero mi mamiaga, basca loca dwe, seni lolo, a don't you get be pity. Imia, how no a chinney sooner near she do come ya go? Lambo dwe, ya could a die, be loss in idea. Mimado is when you go be, a man she do tabby, ya could car, shango is in pesca tamakani ne. Nanga jama, dise kaji a miam ya go be, where you a tombu nine be pitole, egeto, celery car hango moo. A slat one nine day amish do, miado api, seka how mia go. Set a jinjin shy pinjin, go to the lilijin, desinjin. Set the pee, pit the loo, nimio zombie, send it lolo, pew pee, a don't you get judging pee. You could know see me to come, mamu, the shadow, pascamia gato, yata yung ma, go to pulo yato, sado, sadam yoko lima, do yat the pee, believe people doing.
Kote Takulong, Viambada Yinka Yeshidigo, Toshu do Api, Kote Satin Lokadeka, A Shang Takuma Saiwe, not had a Jane Kama, Pupi, Woman Jen Lomam Shi Jungo, Tenshana E, Satin Losong get to Let the mom yamale, lay a do on yamoya, Tobi, the shadow come on to come on that e jobadri, Chadu yeda, then dangling yapi, a kaya, pillow tassami pitole, e come on to ga, a kaya palanetti. She is on conda, kaitiga, dune, lagai jobone, till you come and pinity. Chabla amusa, capi, gun number male, canan tolum yata, she be, she doing. Kaji, Kakwe, Kangi, Sato, Ekias Lombe, Pidi. Ekias Lombe, Mabashi digo, Miado, Abbey, Emia, Omilabi Pito, Tita Nai, Kadku Lundwe, Kago, Joka Long Nani Do, Seku, Benya, Quia, Stia Dai, B, Dukubi Duku, Kia Densha, Senuya Kalo, Cheninkla, Braine, Petro Liba, Sado, Machima Pimi Yamiakota, Twin Do E, Tisha Kriya Miapito, Desi Kalambia Kriya, Sesi Pia Kriya, Mainumia Kriya, Abu Shim Pia Kriya, Sado Kriya Miaka, Padakumam Shirobe, Tokriya Mia Tesaya, Kamandu Shima, Tambiadwe, Apangi Apangi Miako, Tushia Do E, Itodo, Kriya Miamabashi Dole, Tambia Bodwe, Sine Yitado, In Jawai Neji, the debut who does a lumpy, Modokago, Shulia, say Nijin, Pilay me. Come on, do you go on to Dunley? You need see lamb, make the ha, Chanda go say me basse who does Sadango to ya e. Kahagalisia who do a ta, a tanja like the mabe, Lamadogo, Pietro luggage out the debut like me e. Bia say Toby, come my yet tea, lemon the song unison drink, genodo gati, dodgy moji, brainness, ha oka, shetoya e, memulimbe, you do ya yellow jinga, alulukama, the Indian, makaina di kolunga, tangane, tonkadra di nemia, gatima, meta ye lepala du miakale, mahanai matainai, pioja le gondo e, do bodu, down by ya, ho down man di down by piogondo e, madolobano, maji, kolobano. Pio, Cassia, Camia, Tayana, go, Pia, Dima, a mute me do a po, Leta Gombi, who Louis Diaca, Tiny do a mute me go lay down by ye, country bagole, Nayu yendi la e. Amelie, Cadoche, Cadocado, Yaja diacago, Chan la a, Lampe la mito, Medea, Mimu de Uga, down by la e, Nadida damia, put the cheque paladi, Gatima, Kitimia, Tayendi, leave your daddy ma aba. Gabi and Bama, a pit the nickel, Madilla Jaiwe do the e. Gatima, tiny lado, Geno yenega, Dinka name and pitai, Bodogadi, Bojo Lane, Godwin Lenso ea, ye, lepia dindwin, yetan the uma, Mashikai, Mimiga, Webema, Gamiago, Lowa Gim Saibe, Sue de Molayama, Bojo Lampama, a shiny lado, gangly to see ne. Ujin domikai, brego, the shindo, sunny line jim pity, gangong tamayu, titigaliso, titigalima, lunda jim pity. Pia pia, diganima, bene, say got the maga yane, ladunia bali, toshin jama bay, come on do driver, give the side jimmy doe. Sabin, lily the cat, gobo, wajalie, ji tata, siji alulune, suji, niu watai, gongiji. Colo at Tokankai, at that donze yeshi, Lumia de Ubin Pity, Gardisi Lunga. Pity, Yadrinity Gubin, Tuti, Kusai Bombia, count on the chef Lemiji. She did you go, Ion Susai, Gahoda, a shame can be pinned, save your money, General Satan Night, Lagaa, Jane Mount or Hoya, Jazzy Bima, Tumianago, Gekaye, Madura Sa Pitora, Tema Yehu, Pianle, Colon Lamy. Seko lai jangna do yao li, gangho ya lai, se jangwa duen, jangtun u ye sang ni jaya, sabiya lo du ga, a de miya maka ko yu ni di, in miya, jala di jaga, nautra kiyi di, ma den di di man do le, ko du ga le, miya maka ko yu, lai du ga le, alwet gu bin le ke do yi. Se jangtun u ma, gangho ya yu, gautra du ma bin, da and o miya na ga li ne, o, tan xa lim shi wu, se me, biya se me, u bu sa le do di. Kaka miya biro, sabiya gali, niya shabi bo miya, jangdu gali miya ma.
နခန်းဒီကလေးများနှင်းစီငုံပေါ်မှာဆူလာကြသည်ထိုခိုက်အလိုက်တိကြတော်လူရောက်ကကျွန်တော်နေရာဝင်ထိုင်ကြမှာခမညနင်းနေတော့ကြက်မဲဟုရက်ပေးလိုက်သဖြင့်တို့သည်သူရတွင်နှစ်ယောက်ထိုင်ဖြစ်သောခုံမရောက်ကြတယောက်ကသာအလိုက်တိရက်ပေးပြီးကြံရောက်ကြတူမှာမတိဟန်ဆောင်နေတော့ကြောင့်ပထမတွင်ဆေးကြောင်းသူများမှာဝင်ထိုင်ရက်ကြက်နေပြီးမှတယောက်တို့သူကလာပါကွာထိုင်စမ်းပါ တလန်းလုံးမရက်နိုင်ပါဘူးဟုစောက်ကနေထိုင်လိုက်တော့မှကျောင်းသူလည်းထိုင်ရှာလိုက်တော့၏နေရောက်စာထိုင်ခွန်းနေရောက်စာထိုင်ခွန်းကလေးတစ်ခုတွင်လူသုံးယောက်ထိုင်လိုက်ရဝဲအစုံဆုံးမှဆေးကျောင်းသူဖြူဖြူတင်မဆုံတရှမ်းမကထွက်အိတ်ချနေ၏ဤဒီကိုတတိပြုမိသူအဖေမကသူ့ညာဘက်နဘေးကရောက်ကြကြီးကိုမပြောမစို့ကိုလုံးနဲ့ဆောင်းတွင်းကနေရာယူလိုက်ပြီးဟဲ့လီလီဒီဘက်ကိုတူအောင်ကွာဟုပြောလိုက်သည် ဒီ ကတမတွေကလေလူပြည့်နေတာနဲ့အရန်တင်တာပဲစီးရလူတွေကလေကြက်မန်းတည့်ရနဲ့တက်စီကြတော့လေခက်သလားဗျာဟုယောက်ျားကြီးကသူ့အဖြစ်ကိုသူအုံးမလုံးအုံပွင့်ပြောလိုက်တော့၏စေချောင်းသူနှုတ်ဦးမှာလေနှကန်းလေးများအိုးရွေပင်ဆူသွားကြ၏တယောက်သောစေချောင်းသူကအရေးချင်းအင်ကဒရိုင်ဘာကလေဒီကနေ့မှပဲသူ့မိတရားတဲ့ သူဖို့ပြုတ်တယ်လို့နဲ့အမေဆုံးရသည့်အင်ကဒရိုင်ဘာကိုအချောက်တိုက်ကြီးမောင်းလိုက်၏ယောက်ျားကြီးကလည်းပါဆက်ပြန်၍မဟာတော့ပေကျွန်တော်တို့ဘတ်စကားသည်ထောင်ကြီးကွေကိုဖြတ်ကျော်လိုက်မိသည်နဲ့တပြိုင်နက်ဆုတ်ချလာတော့အခြေအနေနဲ့မမျှအောင်စက်ကုန်ဖွင့်တော့ရစက်တန်ရောကိုထေလှုပ်ရှားတမ်းများနဲ့နဘေးမှလေးတမ်းများပါဆူညာ၍သွားတော့၏ရှေ့ဆုံးထိုင်ခုံမှအဖိုးကြီးမှာပါဆက်မှဂါတာတွေတွေ့တွေ့
ဖြစ်ဖြစ်လေးမောင်းကြပါမောင်တို့ရေဖြစ်ဖြစ်မောင်းကြပါဟုတုံရင်စွာတောင်းမရှာတော့ဤဒရိုက်ဘာလေးကြားလိုက်ပုံပဲမရအဖိုးကြီးမှာကတာတွေကိုသာဆွေရွနေရှာဤကားတွင်ဟိုနေရာဒီနေရာမှာဝေပန်းတန်းပြစ်တင်ရှုံချတဲ့တီတိုတီတိုနဲ့မသိမသာထွက်ပေါ်ရွက်လာဤမိုတော်ကားတီတဝီဝီနဲ့ပဲအရှိန်ဟုန်ပြင်းစွာမောင်းနေရင်ပဲဘကိုကလန့်ဟေဘယ်လန့် ရှစ်လန်စက်တင်တို့ကိုကြွဖြတ်လာခဲ့၏အလုံးလမ်းမရောက်မီကလေးတွင်တခြားဆလုံးကားတစ်စီးကိုကြွတက်လိုက်သည်မှာအသေးအစရာပင်ကောင်း၏ကားရင်တွင်နုကလမ်းများ၏နုတန်းနှလုံးသည်ကျွန်တော်ရှစ်ထောင်နားကိုရွှေ့လာလျှောက်ရှိလာသည်ဖြင့်ပြန်တွန်းလိုက်ရသည်သည်စိုးစိုးတခြင်းကဒရိုက်ဘာအပေါ်တွင်ခွန့်လန့်ထားမိခဲ့သောကျွန်တော်သည်ဤတစ်ချိန်၌ခွန့်လန့်ရန်အကြောင်းကိုရှာ၍မရတော့လှုပ်ခနေမစေးမစေရန် တတိထားလိုက်ရသည်ကာစီခီးသည်အလုံးအိတ်စိတ်ကိုမရှမ်းမမြစ်ဖွယ်ဖန်တီးယုံသာမကကြောက်စိုးဖြင့်မောရန်ချင်းချောင်းနေသည့်ဒရိုက်ဘာအားတဆုံးတစ်ချက်လောက်ရန်ထိပင်စိတ်ကပေါက်လာမိတော့၏သူ့ကောင်းထံမှယင်းနှစ်စီးလာမိသဟာချမ်းသာကိုစိတ်မြဲပါစေဟုသောစာတန်းကိုမှအာမနာမျက်နှာထားကမှုန်တီးတီးကားတစ်စီးလုံးဘသူ့ကိုမှမမှုဟန်နဲ့မိမိထင်သလိုဆိုင်းကျင်ရာဆိုင်းရရှိသောဤကားဒရိုက်ဘာကိုနှစ်ဘေးမှ
me yuetai, mauni jenla. Moto pike, pare siahu, sibia lo tuga, soji, chutin the tip pike baliene, moto ye, yoshi na yam bewe, choke pian the pi, lakoni yadui, sino jati, kitty di shoma, majimene, susubun pukon jadi, hey, shakwa, shasha, semi nia, a songi nia, pionhane ha, milokale, balubawara le qua. Me, pass me a lequa, Mindo Cassiada, Timmy Shimby. Tacade, Timmy be Tony at the lobe, Mindo Kitty de Gole, Ninny Makim Sajabu, Mindo Mindo, Timmy who, a yet told on Mamma. Yena at the Sando, Ludiaga, Dota de G, Jimma or Holiday. Genole, about Domesia, a soji cadiga, only dabe, tribaga, Jamam Jabe, Hello. Boni, shabia, shabia, who's a biaga, driver go, atagon odi, gale, boshuka, sa on shiko, toya lai, driver ga, naga nidala, qua, la quimabe, toyali, mounde, lugali, quillo, hoti, mindo, the jabo qua, he hinsobi,
ပြပြဆိုဆိုရေးသားနဲ့တူတူသူ့ဖို့နေရအောင်ခေါ်ပြီးဒေါ်ကြီးမော်ကြီးဆင်းသွားအေးကပြန်ထွက်တော့မိအပြုတ်တွင်စေချောင်းသူနှစ်ဦးထားရက်လိုက်မိထိုင်မလို့ပြုတ်ရကနေဟဲ့နေဦးနေအောင်ဆင်းမဆင်းမဲဟုပြိုင်သူအိုဟင်းကပြကတိဆင်းသွားကြသည်ဆိုဆိုကအေးစိန်အထိလက်မှတ်ယူခဲ့လက်မှတ်ယူခဲ့သည်ကိုမြင်တွေ့ရပြီဖြစ်တော့ကျွန်တော်အဖို့ကောင်းမောင်းကြမ်းလို့သဖြင့်တငယ်မနှစ်ယောက်ကကြောက်အား
ye, Lujini outdoor bar, Mapio Muso, you no sendo jadi, Tomimane, Luji Dodi, Mimio Lemma Canadi Niato Miami, no got a seagull, Piamsi, a chance in there, Sendo Jajin Chili Mihu, Sanoa Dreamidi, she's on Tankoma, Apoji, Mina Dreamu, Totumiane do, Sendo Samia, Ye Yomia, Shetanier Shitole, Gandasi Pianya, Mimi Shiniga, my baby, Amatan, Mango, shut on like Boyadi, to dream.Now tap, Janice camp, twenty nine door AR, Mishibala, Subaka. You don't need me pity, Amanda Gay. We are Shibaga, Sinny Gilly me who, General Gay can be, a kudo, a poji kamia, Gata de Manada, Uni Jimbeta, Jaya Mu Tongchow Dumma, Josaka, Tabilia Shidi, a poji nebima, Nokalan Udomaga, Nizine Mia, Igedo Kamyogo, Sinny Yalo Lamadi, Modoganda Silo, Mibi Ma Jaga.Mobo piani undo, go use a hammer do, Nakwai me jimyago, poka taka, si shueneti, bai jimyago, poka poka. Pasam yama, kuni miago, tomium yuayene, thru tawa, sakala son chayene, kaladai chow and kadi tepen, so what they do e, poshu can. A sound shima, katwe lagi di shenai, sapaya lautuma, two dry bago, dopaga, mianaji podolia shibi, pasamale, tetu, yuanidi.Dime Coboni, Bene Lotale, Pia, Home Home, Sime Ludele, Shema Bebu, La Opianti. Sabiaga, Lenunia Paya, Minicon Gatin Shire, Mimania, Kale the Dine, Letaye, Jayakedigo, Minaya, Sabia, Pioli Pio Amsi, Kayeti Miaco Minie, Medingedo Drivama, Amin Cassia Gala Ambe Pilae, the Pecale, Togo, Saisoya Mate, Imia Colucala, Sutio Nangla the Driver are, Pay you be Miati.Quackalette, Shalomi Umale, Betty, Jemio Sokani Umalehu, Sanjiga, Sumya Lami, Gazi Braytam Yaga, Jilong the Ted Jilong Lai. Takade, Mataka Sani Rabe, who the sugar biljadi, Dilu Kamyo, Jashi Siae, Nimian Timabe, the sugar with Panjadi. Dikamyo Kamakaye, the Maga Name Pielime, who Dioka, Machitinke, Wimpeladi, Tokai.Gaga, Minigon Casaito Mia Migale, Saka Toya Dadi, Papita Lebia, who Sabia Lammy Lady. Gossin Lizanqua, who do the Lanlo, Saga de Conda, Mabiok, Saga Loma, Mabioga de Drybaga, Don't it ami Beladi, Sabia di, Sanji Angine, Gali Gautango, say Sindadi, Sabia, Gali Nizzi, Minigon Seme Kidi, Miao Mia, Gamboa Sindajadi, the Dubesakale, the Papa Yer the Jadi.Mindo Camudo, did the dead did the carbabe qua who Ludiaga, now that did the Sabiaga, Gautango, a genuine kanga lenity, Napuma, Shumiago, Len you cook with him, the Shalaye, Liba Nima Bia, Dima, here did the Tedo me who Mohi Lazra, or Hibiadi, now Sabelli like Doma, Gasaga, the Papa knows a Pula eMinigon Casco, Tosa Lady Nemia, Toshi Nai, Gabama Sinadu, Lingayo Miata Shibi, Natra Kiti, Tonya de Labia, Gasbiadi, Sanjong Landima Lani to the Shuha, Kamaya Insing Lemla, Santa Pin, Lanko Unidi, Sabia, Sijo Nidi Niama, Chinodo Gama, Adogli Lani Bia, Tokai, Gadi, Same Sim Bumsin, Yodia Montado de Kanai, Goboni, Dima Luconido, Bia.Chano, Janga be pia, hello, hello, go bonny who sabiadi, delaying to some punido, gossido, uya paya, pile lying, at the gong o his shadi. Chanoma, mo ate ye are than so the low, to the zig. Peeing abbey, e car revanet, spare pitago, jayu himi e. Go bonny di, sabia tango, jala hampi, gaw a shame shobby, sabiale, gaw conde like me dine, do the bong tado e.Goboni, come yet the mean of Dalabia. Gagale lumapi debu, simelu de gale, miashide, no gale awaji. Come yaji chago, the mean that they looked abbe, Joe Sini gave me, Sini gay amala, come yaji, Bio come ya. Hagong, dogwa, namatilo, the gay bang amatilo.
driver, Kobo Nidi, Dudi and me, Sakan Lekongo, Piedon Jolidi, Sabiadi, Kobo Nigo, Toya Hashidi, not as Savi Yam Dido, Yena Bodo Dogine, Kiri Niatama, Kakang with Miago, Len and Donny, Dinny Dia Dema, Dilu Ludine, Dilu Gandasigo, Be John Campi, Silla Yabale, who Silla Yenisha. Akeyeta, Emma Tralakise, Mimi Shidwe, me Muidagong, Piatan Tokebaka, Timwe Pialu, Dilu Commune Joanda Bellu, Suswekong Suswehumi, Akudo, Bamwe Mali Mapia, Gadi, Sandy Yoshim Nadwe, Jalapia, Didoma, Janoshima, Foji, Gata, Yachengo Jalie, Dono Yen Piacentadi, Janoshi de Kabama, Piatwasi, Apoji, the Bien Moto Tango. Janaya, the Samale, Jama Jabazi, Chanda Jabazi, Bacon Jabazi, who do your yitaka, Sudon Tommy, Cabo Dwayne, Jayadumia address, Sudon Tahan to thee. Apogine de Qua, Kido the show, Simbini, Simbishi. Not they make Hidi Miago, Decum Bido Bay, Gaga, who can name Montreal Labia, Janole. Kindigo, Dinjamati, Chachamacha, Tia Zulunidi, Dry Badi, Betty, Megan Naomalehu, Sayuita, Akeka Lamido E. Bajami Mabe, Shimbingulan Padesia, Udo, Sibiaga, Obioniti, Jagabi, Tolango, Jumongabi, Kayidiga, Dota Daji, Tolaging Odoma, Mahamia in Lena Dwin, Shabi Ladi, Tona, Mamaji Lentai Dwin, Gasomni, Kidi Shogule, but they may target the Yakin die, Libago, a Sunday morning piano e, Toshin Dwin, Jinoshima, said Lubi Kai to see, Mona Lieshidi. Kapo Dwin, using a hand to the Lodamia, Metayelie Baladi, Tankuma Badi, Lori Kamu Piwi, Loda Alundodi, Kamu Namiago, Kanye Shija, Sayungadi, the Pipine Mamma, Mauni Yinga, Sabi Bima, Saon Shidwin. Goddess Ego Judei, Dayan, a shame boy Moladi, be now Shima Gago Judeian, Josa Doi, Tokaiwen, General Gadre Badi, Loma Mulin Boyam Shido, Abumud Kugo, Junan Lai, Shima, Sayon Gajiga, Tushima Gago, Jumadan Nandimi, General Gaga, Second Penye, Sayon Gajigo, Tushima Gadugoba, the Zibi de Zi, Jude Monin Dwai, Sayon Gane de Guan, the Shadow Gadisi Dua, Jude Nangedole, a shame that Nandimi, Hantawadi, a wine, Yisan Laya Doja. Gadisi long, Nay than Baon, a landaja or like me, told the green walk, told the canal a greenway. Gama be who amelamidi, miadoapi, inia, e kaitem yunai, mimi shima, gamiago piajoya, josa dudi, a judo leka, gama mounted dudo leka, piami, mimi shimia, gamiago, jumon nizigamu, shidwin, lapia pujemshi, hantawadi, awanjiga, a dasi pinilia, gago, manegi, tende mondo ma, awanjigo pamido e, genosaki nai, awaimoto dedo. Ami lami e, Gangalachi e, Ki the Alomale, Shintamamane, Pidwa Jahan to the Nukala Chimiabe, Yelong Pidwa Jayu, Sakasa Pieta e. Hello, Shanaji la, Kamia diote, Tima Mahabu, the Zilong Tima, Kamia the Yen, Choto Along, Semi Mibia, who Yoja Dioka, Dota Sangne Jara Semia Jaga, Tonuin Piola e, Toshe Night, General Chute Laketi, Sayon Gajine, the Shaka do a, Lanji Laya, Sayon Gayo, the Shaka Miava, Biamida Piri Sayon Gayo. The Shakaba, Biamida Pika, Jenny Jango Dukia, say young Gadi, but you don't want you to wepi, Lankali Dwin, Ujon John Pitoibon Yai, at Dan Lue Yun Dina, Yondo Kajama, General Gadi, a shango, the Dita Shola E, Driver Kobunidi, Napuma Shibi Shiba Miago, Sutalie, Toshu Miago, Matos Vutola E, Handavadi, a winding, Sinulie, Masinga Nando Kidi Miagale. Jane Mao Subu Jatapi, a Dan Rayo at the G Shidwin, Yabe Laya, Kiti Miyabia, Driver A, Beyonce, Tajado E. The Shoga, Yansalu Hambe Shidi, Babesa said, Sisso Jane Monsa E, Diago Dugado, Hakong, Basa Pianbequa, the Shaka Beyonce me, me and Matakako Masibu, who Kakago Bay, Piayo Downy E, Driver D, Mimi Epico Mimi, Nanaya de la, Ludwe, Sisso Pierce of the Mia Alongo, Gango Yu, Samon Niki. The good two chatima, dry body. Me to a susu, me to a sese, me to go, passing jim mamma be, me to male, piamabio, the cardwinga, gashing male, mandam pitwai,
Machine night, she nickels are. Mommy, she do. Gang a little sickle beam to the door. Send me key to the gully, shabby, then make key to the gully. Do the sight day, did the card of Queen Mother, a doggle, no diata be who. Geno sighted day, Masha shammy. Key the miale, Dota visa be we, Yanlin in the doadi, do ya drain, sing ye mugamajalai, subumu to cool dry. Kidda ye be like. Nibela jinda piti, majami, chunaro chopiakito, sayon kajiti, the hondo chumantaya, a shed the sundiama baby, chunaro kashidwe, galaka topia lady, gaboma, ha cani at thanedu, chunaro kale, bright at the gong, olayadi, a pipiaglima, nimialunati, a shingo yu jimmy subaga, mammy miabin, salimi maho, sayon gaboma, look dania consin la jadi. ပုံတိုင်းပုံတိုင်းနဲ့အတိုင်များကြလိုက်ရသည်ထို့နောက်စေယုံကားကြီးခုခနေမောင်းထွက်သွားကြီးအဖြစ်ပြက်မှာရုပ်ရှင်ဖလင်းအဖြစ်ကလေးတစ်ခုကိုပြတ်လိုက်သည်နဲ့ပင်ပြီးဆုံးသွားသည်တော်တော်အဖြစ်ပြက်ပြီးဆုံးခဲ့သည့်နောက်ပိုင်း၎င်းစိတ်ဝင်စားပွဲရာတစ်ခုပြီးတစ်ခုကိုတွေ့ရ၏ဒရိုင်ဘာကိုဘုံနေသည်မိမိကားပေါင်ပေါ်ကိုကျုံးမိကားအေးအားဖြုတ်နေသည့်မျက်နှာတစ်ခုလုံးတွေ့မြချင်းချင်းညီ
ကောင်းနေ Dilo Kamu, Dilo Soma Bede Ludine, Dima, No Nayame, who putadi, Gabo Dwin, Jay Dumyakale, Tua, the Nazia, the Dawatia name, Chicha, Quit the Congo, Ludie, Wayan Nija de Chenai, Chido, a Chipienda, Shumme Chinichai. Who love daddy, Piotara, Mane, Thru love daddy, Aluia atene, Dilua, Ludue, Aluia atago, Sogarabe. Soma dabe, Kone, Mane. The Gelum Yakuna Dungata, Ganasu, tell me, Nepesalon Lude, but not the Jammy Metalehu, Meshesha Duga Shadi, Toya Dwin, the Shogado, Susoka, a Yunjijo, a Monji Mungalitmia, Mimido Shidwin, Kazania the Epico, Mia Doka, Minadri Pika, Subjetani Dugata, Dugali Tubegu, Kayama Bohu, Mimajidiaga, the Nasai toward the Piane, a Pitin Tane. Gruna Dodo Yoga, Jolly, Tinogabe, Susoka, Yosha Mundikilitamia, Yaku driver are, Kojinsa, Tommy, Shizunga, Mimi Gudimu, Poe Sunidi, Lodamiaga, Gabuma Shusa Singa Dolika, Wineway, Shane Tosi Singa Lika, Gobonima, Quitagon Nebe Dudi, Quitagon Binie, Mimi Ah, the Sundia Doduga, Shane Li, Yedugo Pisi, Shane Dog Dogo Pisi. Mabi Hingaka, Tonda Omi, Anezon, Doku Pisi, Nothingo Pisi, Payusi Omi, Gobo Niga, Idomaha, Mimi Ah, One One Totin Nizin, Lenapago, Carteto, Mamia Bay, Conjigo Moye, the Domoma Candidi, Pesacale, Jobabi Kamia, Lodi Mamatiloba, Dobabi Kamia Santa P. Kaliba Ma, Domman do show you a mimu at the Nakandi, Toka Lodamiaga. Ama, Mendoga, do mamadilobo, howla, Joyo Yatasuye, did her posome bo, howla who dota netraka, boy yajadi, Toto Yenizi, Gamaki, the Alunulu, Minadre, a yakayadu abodwin, the Nasai, no one mishija, driver caniadi gobe, Jinna do atemia, Boba yenigedi, Toto, Jayadu de Shokado, a cape boy and Niyama, Simbi jadi, driver a piku, Wanda aya jinin to miakale, a dangi jado kanai, Minna lula jai, driver abodwin, Shombi, Bondo yayo miale, Lakondo minadre, the Sandasa, Piaku toto e. Now, so, Pazama, Dumia, Yosijala do Kanai, Gobonika, Nadoka, Dilumloba, Wukamia, Chenotini, Tamis Alunlu, Mimia Mamida Bahu, Tonyenswa, Doma do Kadri, Tu Isinjima, Yuni Yuda Machila Dole, Tukamiago, Mia Dima, Ameme, the Nazia Gondo E, Sayun Twin Gaga Tatabi Nabai, a shanty, Mimianama, Dumiago, Manolan Debe, Mohai Nolia Sabe. Gago Miene, a dangy chama, tudi, driver tankumboto, yo jubia tanshala e, chenoga, tu a de shaji. Do a lane mina body, when it chigemo, a yayo miago, shetanidi, puyonido, miacum ama, yellow dodi, mi samia, yewe nidi, let we can say doma,
Nongda yata di lusam yo behu, liot yet twila miti. Toto, toto, ne neswa. Sinza lai mito kanega, ludiao nene, bima, jimiado, a bit mugu, julun sikamu, a bit a canyado a shay night. When ne you jomia pitima, damada pitcha, do me belly, genodi, imia, quamala take to do go bay, tilukamia, tamisa lo maulis or a manso ye, a colo besetti, bob ye, twediga twa, a yalo dusiniga, tamimwe a yan de sound it doma, such in the shiva domla. Nico, Mimi Baja, Dillo Tandy, Canayari, Sodago, Piopia, Yevamla. Me the Vimpisigamu, Chandoga, Dime. Come yam a mountaile, Sabiago, Monkai Mala, who a genya be like me. Do Mamonta book, come ya, Chano Mongo Yamale me, Gas, dear Sango, let no papier, so kind laying up your e. Dapchenle, John Mombi Biasili, Josima, Lysin Bamade, who Janoga, Mongwin Dandi, Tushini Ne, Moya Matindo, who, you saw Doja, Quidoyazin P. Dugado, Ganguda, do drink I, Janole, Imia Gama Dugo, so you may take down Ludova, Tushine do, no bayon da Shido Dole. Gay, come ya, Mombe so yenle, Yenanga, do you go do, I ain't top you like umbia. Yes, city, wind why ye. Come ya, she, bama, miaruma, ho, boo, the deep be like me, ee. Dago do, tuka nata ma, ee, tu tanko nebe taka. See, jilu, nyetete, pejani, the awit hoopy, yenago, tole lady, be now, motoga, sako, no like ee. Gatra keto, a shenega, gabo dream, lu, miamias of some machido, ee, saying, tumho, the mango, tommy, who tea do, no galajin, oo, the sham, me, my child, ne, geno do dali. Stanjado e, if he di miama. God beyonce ye, Gregata, Gaisa miago, Macanlo, Tumia, Pimmi, who tia e, General Codime, driver a bodu, say when Samu to cook deep in the Tokavo, seller ye, singer, making piggy. Gale Giago, didn't it only send it to jabbing, a sense, good young gay be now, a shame my man, eh, Twella gay jim a shame my, Nene Zang and I, Baba can she be pee, Gaka Moma. Bushing your dobby piddle, Modoka Sama and Bushinga, Chitta Piago, Halley, she de e, Yangoma, Saturday, you cook a shanty, Nia Pian, but I make get the gobin, you cook my side with the teacher like me, dee. Gobble do, Jangay to me and Emma, jump on it to do near thee. Lay down when I send the jay, to Nia Mabin, may my near name, Yapjad Udo, the lajadi. Gobble do near your daddy, Nemia. ต้องอย่างเป็นวิโดลาดีอย่าได้เช่นนั้นด้วยคือที่เดี๋ยวช่วยสั่งในดีกว่าเอาไว้มามีบาลีเนี่ยไดร์บาร์ดีเสียดามมองเงยสับยากาเลยบ้ามาไม่เบียดเด้อไดร์บาร์อีเช่นนี้กูควรละเห็นดูดีทูดาวเสียงเรนไนต์อูบูดายุนเลนไนต์อูอาทิตย์เส้นตัวจัดดีบูดายุนเลมากลาดิออกเดลาดีตุคาเลนเอกลาบลีสับดีดูดีเส้นเมดุมชีเย่เสียดามมองเงยยาจันโอเสียมี Roba said, Bandida Lando Yalu Nila e, Patamadwin, Roba said, Bade, who on Missa Gubima, the Zondia, Sumpia Lamia, Dime Guboni, Joe, Roba said, my simple babe, Dabi me, come ya a dread, Loya mea, Joe isn't go Pianaki on me, a Pianjama be, Shabby Bo, Tilahu, I make that movie, Piola e. Tudi, Janogo, Guboni, who ye nini cola jingo, Yodi, I attend Wabon Yadi. Janogo Lisa Hampi, Moti Labi, Tona, Gango de Shenega, Jesu de Malaysia, Janole, did a cow be ye, Gopi Madome, Janogo. Gives I feed at red, Jesu de Malaysia Gule, a young Bobby Rame who Gadi be Bega, Jesu Dindoli Dampi, Lilies Wapiosha e. A ya popole mulu babu, gay gay. Come ya monai de yella, who Janoga tamidi. The gay bring gama to pity. Gong yi bia yinga, gong ho saman la gay. Gama ye tan landing. Kee di de yaw. Tamai CID winshi night de yaw. Tamai lansom de kee di na u. A ti di singe jabia e. Tamai ma say we. Mongue do a shay naga. Gardisi long dwin. Jano bawe. Kee di leo da jano e. Toli yama nukala. Nau, Zeti may mad na une, Jano do da pity, Jano ma lue, Thuru alone, Ace a tea, Dodja do mea pimmy. So Vincent Chan, Jopiaka, Mounting gave me now, Ace a petto, she shook his shame, driver ga.
Kuponiga, Siahu Madomaji sat in Koladi, to the Shitidima, Modoka Uautego, Shakane Show and Dadi, Kadiazi Lama Jigo, Lamu Chienga, Chano Pato, Kamalibe Kola Jimpidi, to Dama, Nunyan Bibionai, Jamai Mutu Mitana in Dodi song, Puha and Toladi Damupidi. Siali, the Shalu Rilube, Chinago, Minkanima Babe, who Tuga save Pioladi, Tusgago, Chanoga, Pia Mininaba, to Twitching the Timbe, Tuga Nidu, Chanole Tubo, Sesto Yun Shadu Pidi, Tojam, Chanoga, Pamma Piolami, Modoga di, Acing Tracer, see you when Bigo, Pila Gay, Siadu Canemi Layadalo, Dilu de Kama, Gamma Wuda, Amma Vesia, Chanoga so the law. Chanole Amira, give the same mom body, dinny dinny long, tons and dine, gongong momo, mona gaita babe, a putty to cow jama. Go pony at them, new way you toddy, shake the lulu, not toy. Doody, pesama, sijani do, pesa dinna dogo, luckily pin the shaye. Chanoko chano, you mea totta lalo down, timmy barisia, look doddy, chanoko ye be don't abe, go go piano the diade, chano of mari, along with the body. Passenjandi Alunga, Chano, say Swanny Jada, Shoni Jada, Dagole Tide, look daddy, me tea, Chano Marjano, Tio Mam Hobu, Chano Paddy, Salolo, Loman, Timam Hobu, Eddie Shinga, Chano, a Urubine Pinida, Ba. Sia, Tiela, Chano, a Urubine Pinida. Goboni is a Gamiago, a Tobin Seven Satwai, Gabi than the Wee Jama, Nasty in the town like me, to the Gago Mamma Molly Eben, say it, Pioe. Manikadiga, Chano Mima Baina Nira, Sia, Patamata Ulimo, Chano Yo Tuyo, Tumio, Sole Soying, Kaliali, Tibio Lutin Nijada, Chano Dodo, Say only Maponaibu, Sawan Limaconai, Shuadiga, Winsu Nebe, Koyadabe, Sia Ye, Maniga Tanyalo, Kanakana Baina Nibi, Mamuibu, Diganido, Tajanimo, Tumiga Yo, Winsu Gaba, Diganim Wisi Chene, Sia Ye, Tuduka, Sanita Umo, Milu Mudadi, Sodo, Genocali digane be muipo, say so needy, Edda, Danilo, Seca, Ingo Yoni Rabe, Widia Shiluta, so money arabe, siae, dabbe me, Danilum gonga monga body, to the two pico do, Pipiani di jaga, Modo gago, Gonswa monga gejangole, Dilu hampi, taka taka, joyuni. Genopi, Manelli Aji alone sinking, Taminjangi Tasa Nija, Masagia Tata, the Dimia Babu Sai, Nili Banjama, Baitika de Gigi Minalu, Nini Salada, the Kuwisaya only Lako Yeli, Genosima, Muishulu, Churubia Dong Gadam Hobu, Taminga Lisa, Nigali Chichitabu, Gain Jin Sakali, the Nigo Monido, Miki Tiny Adalubabe, the Gago Matata Labu, Sakali, Inga Mimasigo Bay Yonida. Dadu go, the dimitami da was yae, eda akut kaw ye, ayan de kaw lepe sanga gongoligo, kabyakaya net lo, a me kainjida, eddy shanti, mamwe de bootes yae, kaliga bite me, galapinilu, once we ga, lamma on bin bini other day, bene, the shanea domles yae, a yete passenger de ga, gaja ji yasam vi niam la sovi, genogo say soja, seja bide, eddy shinga sabi, genole. Baru lulu lulu mem di dobu, siaro mine time, edi domabe, enga mima dwe suyin dayo, temen sarayo, nibu dayo, injing up budayo, passenger diga, ajumudi, jamudi, seja dao. Oh, alung subi, genole, you divine pitora, temaye siae, tusaga atan, a song that like the shinega, modoga di, insing do wingi levi, genoga, kali baitima. ကလေးပိုက်ထဲမှာကန့်လိုက်ဖြစ်နေတော့ဟူသောစကားကိုနားထဲမှမထွက်နိုင်အောင်ကြောက်ရွံ့နေမိပြီသူကိုစားရှင်နေနိုင်တထိတ်ထိတ်ပူပင်သွားမိကိုပိုနီစိတ်ကူးရင်လုတ်ပြန်ပြောနေခြင်းမဟုတ်သူဖြစ်ကိုသူယောသားစွာတင်ပြနေခြင်းသာဖြစ်သူဖြစ်ကိုနားထောင်မိရင်ကမကြသေးမီနိုင်ပိုင်အတွင်းကကားမောင်းနေမှုကြောင့်စိတ်ဆိုးဒေါသတွေမှုန်ကဲ့မိသမျှကိုခွန့်လွတ်မိသည်ကလေးမိဖွားရဲ့အတွက် စနေပြတတာရွှေရအယူတိတက်လွန်ပြီးခလေးကလည်းပိတ်ထေးမှာကန့်လိုက်ဖြစ်နေသည်ကိုဆေးရုံပို့ရန်စိတ်မကူးသည့်အချက်ကိုခွန့်မလန့်နိုင်အောင်ဖြစ်ရ၏ခလေးကကန့်လိုက်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာမကောင်းဘူးပြရွာလေးကဝင်းစေးလောက်နဲ့လှထားဖို့မတတ်ဘူးဆေးရုံတို့ပါတို့ပို့ရမေးထင်းနေခမရပြဒီနေ့ရက်မြို့မှာအလောက်ကခွင့်ကလေးပါကလေးယူပြီးအိမ်မနေမှာပေါ့ကျွန်တော်ကမချင်မနဲ့တန်ပြင်းပြောလိုက်၏
Chinoga, Ona Pankau Monida, Siaye, Queen Bosura, Timuribu, Nabi, Chinoka Chingale, a Kudalo, Waji a jet de Aya Nida, Shomale, a Muyan Sainiade, Dilu Kamu, Chinoga, Kamamo Bee, Tudo Kamiale, Doka Bosia, Queen Udonga, Chinonia, Mambo, Luzale, Shabina, Mabu, Chinoka Shinga, Chinobo, a mere and Kongede. Govoni, Jambia Jacko, Jala Mido Kanega, Chanoba, Ma, Sotokam, Tanindoba, the Ugo do, Gojin Sanajin, Nida dea, Shinta de Chindogota, Chano, Bamasi Tago, Jayu, Jinu Lami, Gaga, Insing Bako, Toka Lady B. Nokola Jimane, Zidi Mimado di, Mimido Pisinago, Atidi de Sanga, Sinda Jalibi, Govoniga. Gapingo to ye, la lambo piane lai, to canadui, kiddi yajaneya, anito kala de pi. Now gama be, siba dosia, gada mulo, kuboni gabe, lami piola ye, gama montake, kiddi no uma, ga soji taimi sudo cheko, namely na hampi, chenye kejae, a piandui, lazinga de lalo, now bindui, ninte le la kedu sibia lile, geno nago la tidi, yakuta dai, to me namale. ยุ่งเหยื่อนี่ดีดีไดรเวอร์ด้วยเซมก้าวหันพี่นี่หันดูดีดีกันนี่พี่เปียด้วยเลยยินตรงนี้ได้บ่ยายอ่ะพี่คิดดิฉันกูบอกนี่ดีบาร์เรนซินซ่าล่ะตะเล่มดีตะลันลงยิงตะสว่างมองล่ะแกอีกาเปลี่ยนแปลงโลกด้วยตะคูลงมองซะเปียวแกปีตะชู่กามีติเตกเลียเมียเป็นทั่วซะเปียวนี่ปีจนเรากามากามีมะท่อมไปเนี่ยเป็นมองแกยายอีกูบอกนี่ดี ก็ด้วยมีโกเล่มาพ่นไปตุ้มเนี่ยนาโกมีมีซวยผิดดิโกโบนีบาเป้ผิดดิกันเนี่ยผิดแค่ยาดาโดขะมะอเป็ดเลยไม่กินมุเนาะอกางซงกะโดดิกันเนี่ยผิดแค่ตะมาดูโกขะมะใส่ทีกะล้มอ่ะไม่ผิดพอบาเป้ตะไม้อลนเดจนุกะสกาซะไลยาสะเปียกะเลห่อดิโกโบนีขะมะดิเนี่ยม้องดาเลตะเกกโกลุนลุนเดหูอะมัดตะเมวนท่องไลดิเอบากว่างาเลติบาเดสะเปียกโกเปลี่ยนเปียวไลบีนาโกโบนีกะ ကျွန်တော်အပြစ်ကျွန်တော်သိပါတယ်လို့ပြောပြပါကောဆရာရဲ့ကျွန်တော်ခံရတာတော့နေတဲ့ဟုလှည့်ပြောလိုက်သည်ခမည်းမအပြစ်ရှိတယ်ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးဒီကနေ့ဖြစ်သမျှကိုစိတ်ထဲမှာဝင်ထဲမှာယူကျုံမရဖြစ်မနေစေချင်လို့ပြောတာအထူးသဖြင့်ဒီကနေ့ဖြစ်တာကိုခမည်းမိမကိုလုံးဝမသိစေရဘူးမျက်နာကတန်ရာတွေကိုမြင်လို့မင်းရင်တောင်ကောက်ဆောင်မိတယ်လို့ပဲပြောအခုအိမ်ရောက်လို့ခမည်းမိမမွေးပြီးရင်ပဲဖ
Zaga, come Yamima, a cat came machine, when I'm bobe, a yaw yawshin. One singer hammom yayin, say young go a mian bobo sees a yammy, the door and in it. Pinna, pinna, the dumb sinsami, genogado, loathing, loathed dad we go, join me, Dugali, now doing lomi, lomi go, a pata, genogio the miago, now so you tell me. Andita Lando Yato Kanai Genoga La la goboni, come yam yin at the light on, did dine by ye. Ain't I yam me only me who do go, then that she deal the pay sign to swako be, yenna ma twist at dinna miago, ye pin say joe don't then see. Tommy Jobum Hola. Ninin nidware, come ya. The pony in the candy door, bog body, she netty door, savage that sia ye, who peepers or so net to thee. The yo ye see my ye pin, yenna go thin. The lady, be now to garble will be entered drain. Go bony, to no matter drink, you say pano, come yard or dig a knee. Thought only yabazi, lo, so don't like body, pia, who's to no car. Lay, meet up, bota lai, garbage in palma. Won't you like the go bony in yanajima? You can't yet, though, then ya dancing yabi, pia with the ala, jilin shimbiali shitty. Angi mu, sepia mu, when you jo me a pisito, a ya yomia, loma bemedria, come on ye to tabi, a daughter lando yati shinti, tuti, a mountain ma, genoa, lepia, muji, tati, idia lemaji between, jay get to genoa, jondrikiado, coboni, pipiaco, a samubian, duyinga, mibado in midadia, jima bongo, shilling, piatosa, nali lai, miki, when I. The day de gang onza, twisa, yin really a dread. Say with me, I young nebbin, chino anine, say got the maga asa, gun driver aso, dota twin sick to gimme lien, a locale be man, taming a lisa, ingas and eating dead. Ta only a dwelly, yetem isha, the coboni do a po, imia keke, my machin the, masanga jita kahu, a dreamy quilla ye, two jar nene lati, miba mida adre, itidi de papa, pimmy bado e.
The pen, click and I pinny low, those a cargo, pianly giant middle carnaga, two pity sidey, pocany pocany, rinsing piacky dado ya, so yin say, giant say mia dally, polo lado e, geno yenwe, did the day con e, but then do a drego, a dreamy say ya, say go, many children tire e. Edo yinny coni di jagabe, paya the jamalu, goboni piama, thaugly chucho mumu, muni masi, goboni do midasu along, jamma chanta jabasi, who basaka a tankre ombe, you so lammy do e, bandita landigo, wingedo, geno ichi lamia di, tele popa nidala, tumaha, lick and penny nidala, we quim yan and obi. Shumua magazine, me la, tanguanga, says she, along with Jesu de Marishi. အခုတခါဖျက်ပြပေးစနေစောက်ကတော့စာပေးစုရစောက်ကောင်းတအုပ်ဖြစ်တဲ့လမ်းပေါ်မှာစောက်တေကနေခစ်တဲ့မိပါမြစ်တာဝိတုတော်လေးကိုဖျက်ပြပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းစိတ်နဲ့တက်လိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်မိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်တမနဲ့ခင်စေနာကြီးအရှင်ခန့်သွင်းအင်းကြီးချင်းစေကြီးကိုလာကြီးကကျွန်တော်ထံကိုပေါက်ရှာလာပြီး ခမရကိုတော့ဒုက္ခပေးရအောင်မှာပဲဗျာကျွန်တော်မိမဆေးရုံကပြန်ခိုးချင်လို့တစ်စိတ်ကလေးကားကလေးမောင်းပေးနိုင်ရင်မောင်းပေးစမ်းပါဗျာဟုအလို့ကြီးပြောလာ၏သူမိမဘေဒုံးကဘယ်ဆေးရုံကိုတက်ရပြီးဘာကြောင့်တက်ရကြောင်းစသည်တို့ကိုတခုမှအကြောင်းဆုံးမသိရသေးသည့်ကျွန်တော်မှာခက်ကြောင်ကြောင်ဝင်ဖြစ်နေ၏နေပါဦးကိုလာကြီးရအလက်တကြားခမရမိမဘာဖြစ်လို့ဆေးရုံတက်ရသလဲအိုးကိုဝင်ပြတ်ကြလို့ တော့ပေါကတော့တည်ရတာအခုကိစ္စပြီးသွားလို့အိမ်ပြန်ခိုချင်လို့ပါကကတော့ဟိုဘက်အင်္ဂါကားကိုပြုတ်ပြီးပါပြီတက်စီ၅00ရင်တော်တော်ကြမှာမို့အင်းကြီးကျင်းတွေကိုပဲဒုက္ခပေးရတော့တာပါပဲဗျာအခုပင်တာပေါကတော့၃00ရက်တက်တာငွေတော်တော်ထွက်သွားပြီထိုးခါကြမှာပင်အကြောင်းဆုံးကိုသိရသလောက်ရှိသွားဤကိုလှကြီးမှာမြန်မာပြည်မိသားယုံမှာစီးကြီးတူဦးဖြစ်၍လက်ကနှစ်ရက်ခန့်ရသူဖြစ်၍သူတွင် အခါလေးဂျော်နီပါတယောက်ကြကလေးတယောက်ရှိ၍ယခုပြစ်ကြသည့်ကိုဝင်မှာဒုတိယမြောက်ကလေးပင်ဖြစ်လိမ့်မည်မိုတိုကငရန်သည့်လူမလေးကျွန်တော်တို့နှင့်အင်းကြီးချင်းပင်ဖြစ်၍ယောက်ျားရောမိန်းမပါအစိုးရအမှုတမ်းများဖြစ်ကအိမ်ပိုင်ကားပိုင်စသည့်တို့နှင့်တင်းတင်းတည်တည်နေနိုင်သူများဖြစ်၏ခင်မွင်းသည့်ကိုခင်အုံးမှာကောက်ပေးသေးနိုင်ရောင်းဝယ်ရေးပုတ်ခွဲမှအမှုဆောင်အရာကလေးဖြစ်၍ဇနီးသည်မှတင်းတင်းလှမ
ကျွန်တော်ဒီအဝတ်စားကောက်ကငင်ကလဲပြီးကငါမီအိမ်ဘက်နှစ်ယောက်သားထွက်လာခဲ့ကြ၏ထိုနေ့အိမ်ရှင်မကရုံသွားရမတူပါခြောက်လာတာအွေနှုတ်ဆုတ်ကလေးကိုပွတ်ရှိရင်ကကဲကဲကားထဲမှာတော့ကတက်လျက်ပဲယူသားသွားကြပါဒီကနေ့ဒရိုင်ဘာကရုတ်တရက်နေမကောင်းလို့မောင်ကိုရုံပိုးလိုက်ပြီး ခွင့်ယူပြန်သွားတယ်လို့မို့ဆိုရင်ဒီကကိုမင်းရှင်ကိုဒုက္ခရှာဖို့မလိုဘူးဒီလိုပို့ရှင်အင်းကြီးနာကျင်နေဆိုတာတူဦးကိုတူဦးကိုတက်နိုင်တဲ့ဘက်ကကုညီဆောင်မရတာပဲပေါ့ဟုထွက်၍ပြောဤကိုလှကြီးကလေကျေးဇူးတင်စကားများပြောပြီးနောက်ကျွန်တော်တို့နေရာကိုခေအုံးဤလရိုပါကားအဖြူကလေးဖြင့်တပ်ဖွဲ့ခန့်ရှိရသောမောင်းနှင်ထွက်ခဲ့ကြ၏ စာတွေ့ချိန်၌ကိုလာကြီးမှာစကားတစ်ခေါက်မှမပြောဘဲတစုံတစ်ခုကိုတွေးတောနေပုံရ၏ကျွန်တော်ကစာ၍ခလေးကဘယ်နှလားနေပြစ်ကြတာလဲကိုလာကြီးရဟုတ်တိတ်ဆိတ်မှုကိုဖြိုခွင်းကမေးလိုက်၏ကိုလာကြီးကရှင့်ရှင်းပြန်မဖြေပါသူစိတ်၌တစုံတစ်ခုကိုထုတ်ပြောသင့်မပြောသင့်စဉ်းစားနေဟန်တူ၏ကိုမင်းရှင်ကိုတော့ဖုံးပွေထားရမယ့်လူလေးမဟုတ်ပါဘူးဗျာကျွန်တော်လည်းကို့အဖြစ်ကိုမညာကျွန်တော့ပါဘူး အမန်ကမတ်ချင်ကြီးခလေးပြစ်ကြတာမဟုတ်ပါဘူးတမင်တကာကိုဖြစ်ချပြစ်တာပါကိုဝင်ကမျက်လာနှိပါတော်ရှိပြီဟုစကားကိုတက်ပြင်းတဲ့ယောဂါပြောလိုက်၏ကျွန်တော်မှာရုတ်တရက်ကြောင်းရွေပင်ဆုတ်တက်လိုက်ပြီးမှအတုံအာနာဖြစ်၏ဤခိဤခါကြီးတွင်လူတကာခလေးတားနီခလေးဖြစ်ချနီမျိုးစုံတို့ဖြင့်ခလေးမရရန်ကြိုးပမ်းနေခြင်းမျိုး၌ကိုလာကြီးတို့အဖြစ်ပြတ်မှာ မဆန်းလာတိမှန်တော့လေကျွန်တော်တို့ဤစိတ်ရင်း၌ဤကိစ္စမျိုးကိုဆက်ဆုပ်ရွှေချပေးရအကောင်းဆုံးဟုနှလုံးပိတ်ထားမိတော့ကြောင့်ဟန်မဆောင်နိုင်တော့ပဲစောက်တက်လိုက်မိခြင်းဖြစ်၏ဤဖြစ်ပြီးတော့ကယခုတလို
ရှိုးမတက်ပင်ရှိခဲ့ပါပြီ။ဘယ်အိမ်ထောင်စုနဲ့တွေ့လိုက်ရတွေ့လိုက်ရကိုဝင်ဆောင်မိသားကလေးကိုဖျောက်ဖျက်လို့သူများအတွက်နိုင်ငံခြားဆေးဝါးတို့ဖြင့်ဖျက်ချနေဆရာဝန်ထံတောင်းရောက်ဖျက်ချနေစသည့်တို့ကိုလေကခလေးဆိုရွေလေတံမြပင်မကြားလို့သူများအတွက်ယောက်ျားများအနေနဲ့အကျော်ဖျက်၍တာစီနေမိမမြတအင်းကုထုံးနဲ့တာစီနေ တမန္တာရာသီလာခြင်းကိုတင်ချာခနန်းဖြင့်တွေ့ရင်တာစီနေစသည်ကိုဝင်တန်းနေမျိုးစုံကိုလည်းကြားရ၏။တိမ်ထောင်နှင့်တိမ်ထောင်တွေ့ဆုံကြလျင်ခလေးပေါ်သူများဖြစ်ပါကဘိနေစီယုံကြီးသွားလိုက်ရင်တညပဲညီညီနေရတဲ့တိတ်ပြီးတော့လွယ်ကူတာပဲစသဖြင့်အကြံပေးသလိုလိုညံပေးသလိုလိုအဖို့ညှိသလိုလိုပြုစုတတ်ကြ၏။ထို့တလို့တွင်ကျွန်တော်တို့စာရေးဆရာတွေတွေ့မိကြလျင်လည်းဤကဲ့သို့ပင်ကိုဝင်တန်းနေနဲ့ပတ်သ
Kedu a jopia dancing nimu ma. Longwa say chaya don nim ho jang, the cardia, mamule me. Go with ya yala da jang tioma, mimi a ma mimi nandaya be. Suniti ah, don't man with shabo, to ya dwee. This a jima keto suniti di, mimi bo. Attain loya gongla, huye, leo jang a lamacando be, niso light bone, satapi, we do salan say we. Ye daya jammy bima, yako ti, mayemi be chi jampi. Topilia, Iki, itamaya dwee. Ime imia, Kesalia shito, a pit the name yodo dwee. Kola dio limia by yoba dachema. A case in ze, a pit dimwe, soap that way. Mashiba de car who did do miaga. Kola di bodwe, Adu ana pitwa jempi. A pit dimme sole, dinte mare, commissia, digaliko pisa mira. Bama de bishiba mo, cooke jigoga. Bari pinny the lame shiba woo. ကျွန်တော်တို့တွေ့ဟာကိုဆုံးဖြတ်ပြုံမှုမိတဲ့အလုပ်ကိုဘာကြောင့်ဘာရင်းကြီးချက်နဲ့ပြုလုပ်မိတယ်ဆိုတာပြက်ပက်တတနားမလည်နိုင်ကြဘူးအခုကြည့်ပါလားဒီကလေးဖြတ်ရှာဖို့စိတ်ကူးကြတော့ကကျွန်တော်ရောမတ်ကြီးပါနှုတ်သဘောတူပဲဒါပေမဲ့အခုတော့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာအမကြီးမှားပြီလို့နားလည်မိတယ်ဟုကာဗီတန်တဝေဝေကြားမှာကိုလာကြီးကပြောလိုက်တယ် ကျွန်တော်ကလေရင်သေးကရကြည့်ကြည့်ဖြစ်လာမိရမှာလူတစ်ဖက်သားအပေါ်အာနာမှုငညာမှုလုံးဝမရှိတော့ပဲဒီပြဿနာကိုကိုလာကြီးလင်မယားအတွက်သာမဟုတ်မြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးရှိလင်မယားတွေနဲ့ပတ်သက်ရာနေရာကျွန်တော်ရင်သေးမှာမေးချင်မြန်းချင်စိတ်တွေကိုတားဆီးခြင်းကမသိဘူးဆုံးဖြတ်ချလိုက်၏နေပါဦးကိုလာကြီး အခုလိုမှမှန်သိရင်အစကတော့ဒီကလေးကိုဖျက်ချဖို့ဘာကြောင့်ဆုံးဖြတ်ခဲ့တာတုံးမှုမေးလိုက်မိ၏ကိုလာကြီးမှာဖျက်ခနဲ့ပုံရ၏သူဟာသူလေအစကဘာကြောင့်ဆုံးဖြတ်ခဲ့မိတာကိုသဘောပေါက်ပုံမရအတူကလေးချမှအချောင်းရင်းကိုသူကတတိယမိဟန်ဖြစ်အချောင်းရဲ့လို့မိမိရရမရှိပါဘူးဗျာအပေါင်းသင်းမှလို့ဖျက်တာပါကို့အဖြစ်ကိုယ်ကိုသူများကိုလွှဲချတာတော့မဟုတ်ပါဘူး ကျွန်တော်အပြစ်လေမကင်းတာတော့အမှန်ပါပဲဒါပေမဲ့တကယ်လို့အစဒီကမချင်ဟီတာနားမယောင်ခဲ့ရင်ဒီဖြစ်ပြောနေကြုံရမှာမဟုတ်ဘူးဒီလိုကိုမင်းရှင်ရမချင်ဟီကအစစရရာအင်းကြီးချင်းမတ်တင်လာတော့အင်ထောင်ကိုအတုကိုကျန်နေသူပြစ်လေမဟုတ်ပါဘူးလေကိုမင်းရှင်သိတဲ့အတိုင်းပဲဟိုလေမြားကလေတယောက်ကအီအိုတယောက်ကရှေ့ရစားတယောက်ကလေစူပရီတန့် လေးရစားလေးအိုးပိုင်းအိမ်ပိုင်းကားပိုင်းနဲ့ဆိုတော့အကြခြင်းလေးအကြခြင်းစရာအထင်ကြီးစရာကိုအတုကိုခြင်းစရာပေါ့ဗျာကျွန်တော်တို့ဆိုတာတလမှလက်ခကလေးနေရာနေပါနဲ့အကျွေးတင်ဖြစ်စီပေါင်ရတလနဲ့ဒီလအလျင်မီတွေမှမရှိပဲကိုထက်၆ဆလောက်ချမ်းသာတဲ့အိမ်ထောင်ကိုအကြမိတာပေါ့ဟိုမင်းကတော့ကလေ အမျိုးမျိုးတင်ပေးတယ်တစ်ဖက်ကအခုလိုရှင်ရင်နဲ့ရှင်ပြီးသုံးဖြုံလေးမျိုးစုံကိုတင်ပေးသလိုတစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော်တို့ရတဲ့ငွေနေရာလောက်နဲ့လူလူကမှနေလို့မှမဖြစ်တော့တော့အောင်သူတို့လက်ခတွေနဲ့နှိုင်းပြီးချောက်လန့်တို့တာပဲမကျင်ကြီးကလည်းဒါတွေကိုနားယောင်လာပြီးအမင်းစိုးရင်ထိတ်လန့်နေတော့တာပဲတနေ့တခြားငွေကိုမဲ့မိုးလာတယ်ငွေမရှိမှကိုကြောက်နေတော့တာပဲသူကောင်းထေးက
We can send the food go bay, green it or da, no sondo, but in laka, Kale a chin, name a picking, not a Kalidia me huge bow, Dilaka dish in it, Kalidia suing, detail go be. Say to Kayazia, she a jang, through near bound the town to Yara Dama, Kale, Nayam huge and low, a good duty a Kale dunga, a mu mu pitch up or Josaka jang, below my pillomia dolo, will I add a jango, 99 Burago. Genomima on Nagalina Galine, Bay Cana Mamli Commissia, who be a pina de La Casa, digang, not and chowder. A look, I'm she, and then the other do, who got purely the mia. Oh, Gitinora, bo, said the pea, machine dinky, when is one purely? Kamiami maga, pina milo, nigh only tava, oh, holy miaga, we machilo, Machanta lumam hobby, could then be. Taisani had a leshy sisindui, Yolo Dama Solo, Kaliti of Dawang, Mulucha Musura, Thru Amabo, Kamiado by Lake Ma, upon ye, Surakado, Kamia and Nali the Marebia, Kamia Mima Nayo Nai, Kamiano Luga Pajamia. Genoma, Sagago being so Mabionai, Golaji, Jampia Chaku, Lemakan Nime, a bit in Lusu Pinta, Moyu Nimi. Meet the Mare. Machi, below me, my, Chenoga, my tingle, a mango bear, wink a yeva de via, the gate door. Chenoko rangali, not to young me dago, via, Chenoga, missite, Machi, Kali, Tali, Jojo, pa, the pair, but cut alone, both the paddies, Hitoya, Madi, going some yard, and the cock at the pair, a chicango, no pure daya. Naji Minji, an Italia, the Kataka, Manasuzo Tabi, Dingo, Busuya, Tamisia, Pirani, be mamma. Laka Galitiago, Ali me on Mamma don't I near Boa, not a Kalitia Mibo say, no mumbo. Oh, Daddy go, do like me a commission ya, Chenoko danga. Maji is he got the same. Maddy lie so ma over Daddy go, Naya maybe, a lo do a loba. Pipa me dago, pia, Golajiga, counting on you, two piku do. When can I talk Karimuga, the Nagaruna? They with the shy, to Zagamiago, not how me yinga, Majati miga, Golaji pioget lobby. Yes, some people meet at Loku, Bajan, by region, a pillow meet, Sudan Gobin, Pippa Tata, Namely Nine, Kitchi Patakahu, Kikobin, a people shall like me do eat. Toyadri, a kiss so, Kitchaji Jema, Yokoja, Lee Yangolimiago, do nine the jungle, a maya like me eat, the Loka bin, Geno Mounting Lea Shido, go king or ill. Leroba cargo mount to driver, go to Sudune, Sakasa Mijayin, Jatin Kaya dos Kamiago, Yanli Jayan Nimi. Tene, driver go to ma, Mimi cargo yese, Tetronism, Genole Pimichinine, Tuna Tayui, Alabata la Pasacapio Mienga. Goto, a cuyade laca diane, Salatala Shiela who, Sasuga Mimi Yendi. Pay la pamle saye, Genoga. Chenoga, Lin, Gomia, Nia came up, Hobby, Tata me, Quania, she did, a cool by near Basuye, Quania cable, eh, Quania, Yara, Sila, Godoya, Dickle, do ye dawingo, Jibon Nayela, Jungle Tayela, Daro, Sechasia, Cheno that driver long way, Goda the Mikuro, say you love to Pisia me, Losuya Taddy, Cheno Limiaga, Naying and Nibsi, Tata me to Godo, Bina down, then be a mabe, Shade la Cacaligado. Lapamle saye, Genomi Magale, Sachoya, Seo ya, Loya dirabo, Genogale, driver Lolo a bee, Impia yae, a bit in bit hade, let the mark deck clean it, shwadi labby, a locally buckly lobby, yan in the mere sharabe, dilune dilunebe, the latter la pipa babe, saye. Toshi nai, Kale Piachaje, going dusty gin, Sunday doggo, a mongi mong, Sachosi, Sesso Paddy, Sodo Genoga. Goto ye, a cookisani de, Kalimia on Lode Nidia, Jabu Yella, who made like me. Jabu Bako Siae, who appear, dear appear. Aradim Hola, Papilule, Siae. Oh, Kamyama, Kalia, Quania down solo, and no loaching Samia, Papa Pula, lo. Ha, the Catalido, Pamita, Siae. Geno Nani de Ludio, made on Michi Midi, the Loga, Geno Rosia. See a young as he diaga, a pony low down, lay low mulu, sink good like me, tabby me, genomima, time me giro, do a ten tamaliosia, dillo, banadi bana, akudo theatico, melochemo, calidia, tayamesa, calimulochemesa,
နှစ်ယောက်တူတူမိကြတာမှကောင်းသေးတယ်လို့သူကပြောတော့ကျွန်တော်ရှင်းအောင်ရှင်းမိသွားတယ်ဆရာသူပြောတာကအမှန်ပဲလေကလေးတွေမွေးအောင်ဖန်ကြီးတဲ့အလုပ်ကြတော့မရှောင်နိုင်ရပဲတဘဝအလျောက်ပေါက်ဖွာလာမယ်ကလေးကိုတော့တောင်းစီဖို့တက်ပြဖို့ကြံစီရဲဆိုတာတို့တို့ဆိုးတဲ့အလုပ်ပဲဆရာရဲ့ ကိုငှက်ချင်တဲ့တာဝန်ရှိတဲ့လောက်တော့ပြုစုဆောင်ရှောက်သွားမှာပဲဒီဒရိုင်ဘာလုံးနဲ့မလုံရောက်ရင်ဘာလုံးရလုံးရအဆုံးစံဆုံးတခိုးပဲလုံးရလုံးရပေါ့ဆရာကြီးဒီတော့လေဘယ်တက်နိုင်ပါမလဲဟုကိုသူကကြားရည်လို့ပြလိုက်တော့ခါတယ်မူကအခိအီသမယကြီးကိုမျိုးလက်ချက်ကုံဆုံးပြီးဟုစိတ်ပြီးလက်ရှုပ်မိသားတော့ကျွန်တော်စိတ်မိုက်စိတ်မှားပြီးကိုပြန်လေဖြတ်ဖြတ်နိုင်ပြီမောင်မိတ်တော့ကပါလောက်ကြီးတ
Commission, pardon me, drink it, Lee, Chenogrogo, a pitting low. Masson pinny beaten, eh? A pitting type body, bia, cola jiga, biola doma, driver go doja, dreaming the jingle, pipilabi, oh, oh, a pim de ma, cola jia, de lo webo, kijigoga, say, chedi de kiko, de la miani, lo ludigali, ma yun janabo, dabi may not come ma puta, sinjin mo luda babe, tatami mia dine, luluka ma nilum pitam hobu.Dago nari tadoma. Nia tayada, same pimabo, tatami de bonjine. Tawandaka, jangare, machine say that we go, pianjibi. Tingala, you mabohu, kadudu, miada, a janya bela midi. Kotodo janguga, kokama piano dobi, kolaji dopo, mimido amago, takata lili piantui, yujumia, pit the tepika, mimido amago, mimi.Kamalan nanti ati saiti kai tami gole, soye mi I tu nebili, ceno do di macam I tiang ni do tapa kan do saya yui laja I tapa kan si kasih la di ni depan ni ceno ka, eh kolaji ye di jauh ni pada bi mana mana, pada kuma tama piaca da, kau song me pia macam I go saya mati kai pasi ni do mati la mati ta, ni do pada pia, hoi la untuk di bi ka kolaji ka.Pion memenye, kau ni cakap ni pialai di, nampak ngamen ni cadui, ceno kola jinnya macam itu tuan, imbak kupian ke cai, macam ika, terus dia, bapa si makan ha, yujung dia ham siapa, pion pion ini ne, tu kumen caw, in caw, taji kli caw, terlalu pion yu lai, kola jika le, hello kau ini tu seni, pion senja ni we.今年你家偏南表示你没家米没多高地，只能落来那个为忙隔壁，过那几天些生意家没经营过，因伯伯对妈有点来意，头脑只能那过那几桌地，没点拉到因伯，隔壁阿爷他给家伢嘛，因为人家婆妈没点拉家，别人过那几没经营的呀，刚刚忙忙完了，给啥哟？就叫我们外面好了后，始终没面来意，过那几家好给。Anong cucu mama bapa kamyah, kakak liya dah. Ibu dan asisten tua bade, tapi biro Yesus dina bapa kamyah, Yesus dina I. Madin laka, Yesus dina sekaku, ayu semihan mudah, tersung dia aku. Mama kali kau ka, senang ni yang ah. Siawin dia mian, tado tuzan bapa si, macam I cado, lulu kali lobi lecada bapa, cama, hodik kali tunggah mian.Kakak tu tu ni lecak dah, dulu lembu, belum tembu balik. Siawan tungsam sibu, makam mule, mui belang pipi, bila mesurah dong miakai bu. Aku tu dulu lembu cendera luca dole, rela dah. Cuma aku tu baca maya le, di siawan de, macam ini gua mian, ni nak lay telu, tiada malam tibu. Cuma mah, kau nampak jiwai, nari mesin we, udah doi, macam la.Baru sebion ni tiga ben, macam itu, jangan pernah wujud kulo. Shalat pernah lihat lo, macam ni pihtua ya ini. Soal soal cakap, piawai ni tu jangan melom ya sih tu, macam la besar tu. Tengok yang mana, biasa ni tiga leka, tu mah isi ni tu, sih mi ini kali lagi, lo dapat kau tapi biasa ni tu, cakap tak ye, kaling ni leka, mian wajin deh, mian la ya jenama pih pih doi, mama itu kebal lo kaji dapat sih ma.Aku ada poyan, jauh sahaja di lelaki yang kelima di jenis cerita ini, pialai kui piaga, amau di ramu tak doi. Shuma wa, okau la, tangku angas ekong, alam ojek di Malaysia.Aku dekat pelbagai channel sahaja.
Sabi suya, sang gonda opide. Sia mishi dare, lamo ma sao tegani. Kaleo, katai jane, utu do lego. Papia bidwa ma pibade. Alone, china the lime, lumilimi bade. Alongo chisutamareche. Kaleo, katai jane. Ne tala domine came pee. The ningani ne. Pidu mia e ala ye piwi, lamaji bodwe, she a bala an English in ear shitty. Ilo Taya la domina came yodwe, pidu mia di, candoji, ea, grace and yo, pojo benja, sadonia miago, piwesa tratuga, tratalimi, pia chanka, tatuga, tatalimi, well and the pin tatuga, tami. Todimha. Go in I go, Sakon Tapuemia, ship yo satuga such a lame, Toto, E. Taya la domane kendiga, Macansua, Amingla, nidini, Banamia, Samata pidi. A bejan soto, Ine mole by Shin Loka, let her be kazas ni mauna, Sine lado, Fias Gardesiga, Kamaye is in lama bodwin, Kalin idia are, they on daily to jump ye. E. Taya la domine kinrimu, Gata kaya di kalingima, tu digo gulin the bedwin, the shakali de une, so gowny don't pee, kali e packing, say you a look the majima, yet the bed the bello, the jonjon go you look at the mia, a dosha you elia she didi, kali e mike male, that will go, no de gani e. The shindy mabe, kali go. Gandai tami, fierce gadi, bojo bench and a bedway, say a tabby, come on to yojane, tosini at this a sekli doma, bojo geo gishi dwee, yeni a shijai, dinama, not a bon yaya ah, who bibio sozo, yoja piduga, kimra pishin like doka, sini piduma, yen takali, piumyo, go hangali, nunine, double ye candy. Double ye bida doka, dodo niota, dia le go dia swelle. Kali bogo, shoke jai, longe di doya gama, let her tadi duros ni monema, pure de bumbio, pumasona on shijai. Ke, nuye, be doja omle who came munga, kayu de sai milaya, seni di galiga. Kem windi e lego, you ya sakaye, mankoya, be omso lai mabe, who the shinne galopo, ni out his soye, moye, ever red don't I, doja ye a kudwa. Ye shade, take and die down, Masha. Name me, she gave ye mia when you sunk away. Coco, pure bami. The day may swing and you obtain nichene who attend nita tane. The shingle way so pia like ye. Bio, nayota, a patia ye lay jaye. Cabo do dee, tapi, mingle out on bako, shawly ya ah. Mauli, Nuekado, Mia when you sunk away, Coco. Pure bami, look, pure baby bay. Kemondiga, Casagali, no light the chinry, Sindi di Galiga, Neo to the shingle, so you in Nibia, Catrela di shingle, Kemondigo, put the putta mitae, to the shingle way, Taka de lily, Piae, so Nibia. Gagalema, Bosho Benjama, Satrela jamabi, Gata Kayami Kalingi, Bikindi, Menasa Chaya, Sangon Nijang di layae, to shay night. Ta, so shong to me packing gali, eyaga nuga, tamiso so saya angwa, nane ngata, eyaga ngata mia jame, whom ya pitu ada di be, ain be nai, kasani di tangigo, hey, tae, nga, lagwa, dining ngado, ngata mia jame, hey, who lamb, or lai, ha, ngata mia me, ngata mia me, they hanjara be, who went at aya, oh, hey, be win la do kalingi a, amila duga, see you. E, Tamin Sabima, Doyama, Akuga, Tamin Chabu, Samishibu, Kaka Sango Dobby, San Aje, Dayu Bisamba, oh, Ehe, Adobe, Kaka Sanga, Naza Loko, Jolin in it, don't you know? Hook up, baby, Janole, Namayameno, E, Miami, Miami, Kaling Edi, Bedia Lama Dipi, Pietra Yu Dossi, Dupinetu, Namia Dolo Bogota, then the Shalons in Layu Nidi, to Miazi Tidwin. Ea ye bianjine, namiazai twin palami, maje and chichiku, mion lia shi, dodo, tukamia, nam gamani etita, that so she do me pee,
ထိုငါမနစ်ကျော်လျင်အင်းရောက်ရင်ပြင်ကြီးနဲ့ငချင်းကြီးတွေကိုတာမကဘယ်ရာဝတ္ထုကိုမဆိုမြင်နိုင်တော့မီမဟုတ်ကြောင်းကိုမူလုံးဝမသိရှာပေကာကာဆိုင်မှာပေတရားလမ်းမကြီးတစ်ဖက်၌ရှိ၏ခလေးငယ်ကပေတရားလမ်းကိုဖြတ်ကူးနေစဉ်ကာကလေးမှလည်းကမာရွေ့အဝိုင်းနာတို့ရောက်ပြီပြီအေးစိန်လမ်းဘက်ကိုတွတ်ရအောင်ဒီဘက်ကကြည့်စရာတွေလည်းများတယ်လမ်းလေးရှင်းတယ် အောင်ဆိုင်မျိုးကျိုးရင်ကမောင်းလိုတိတ်ကောင်းတာပဲအဲ့ဒီကြရင်မိကမှမောင်ကဘေးကထိုင်လိုက်မယ်နော်ဟုပြောရင်းဆိုရင်းကပင်ကမောင်သူကအင်းစိန်လမ်းမကြီးကိုဆက်၍မောင်းလိုက်သူနှစ်ဘေးကဇနီးကလေးမှလည်းပခုံးပေါ်ခေါင်းကလေးမီတင်ကမျက်လုံးကလေးတွေမှေးထားရင်းကမောင်းတဘောမောင်းတဘောဟုတော်တော်ကလေးရွရွခါနေသည်ယောက်ျားရွေသည်ကားကိုလမ်းကြည့်ကြီးနိုင်ဝေးပေရာဒုတိယလမ်းကြောင်းအတိုင်းတနာလီလီရင် မိုင်သုံးဆယ်နှုန်းခက်မှန်မှန်ပဲမောင်းနေလာခြင်းဖြစ်၏သူသည်ကားစီရာတန်းကိုလက်တက်ဖြည့်ဖြည့်သောပခုံးသားကလေးကိုဆုပ်နေလျက်ရှိသည်သူစိတ်ထင်းနိုင်လေဤဇနီးကျော်ကလေးနှင့်တူဤလိုပြွှွှင်ကျဉ်နူးနေရသောဘဝကိုပီတိတော်မနာဖြစ်နေရတော့၏သူကပိုမကြမီအတွင်ခလေးငယ်တယောက်ကိုကားဖြင့်တက်ရန်စက်ကူဖို့ဝေးစွာယခုလိုဇနီးမောင်နှံရှိကြည်နူးစွာနေရသည့်အချိန်မျိုးမှာပင် မှတ်ချင်ရင်တန်းစတော့ပိုးကောင်ပိုးမွားကလေးကိုပင်တက်ဖြက်ရှင်ဆိုင်မရှိကြည်နူးနှစ်သိမ့်မှုကသာနှလုံးသားကိုရစ်ပတ်လွှတ်ဆောင်နေ၏မိမိရဲ့လေသူခင်မွန်းနီးတူပင်ပျော်ရွှင်မဆုံးရှိတော့၏သူကလေးသည်မျက်လုံးနှစ်ဖက်ကိုစုံမိတ်ကမကြသေးမီကသူတို့သည်ဆိုပြခဲ့တော့တရှင်းနေကအတိုင်းရှိသူခင်မွန်းနဲ့တူအေဝရက်တောင်ထိုက်ပေါ်ကလေးကမျက်ဝင်းရုံစံကိုလေးကောင်တွမ်းနေကြသည်ဟုပင်စိတ်ကူးရင်လ
င်အတွင်ချက်ချက်ဆန်းဆုပ်စွာဖန်တီးလာမိကန့်ချမာကိုလုံးဝမစင်စားမီသူတို့နှစ်ဦးစလုံးကပင်ခလင်းငယ်ကိုကားဖြင့်မတိုက်မီစက္ကန့်ပိုင်းတွင်ပျော်ရွှင်ကြည်နူး၍ရှိလိုက်ကြသည်ကောင်းမောင်းသူယောက်ျားကခလင်းငယ်ကိုဝင်မတိုက်မီစက္ကန့်ပိုင်းအထိရှစ်စင်းဒီခလေးအငွေ့အသက်အထိများဝဲမိမိုရှစ်မှုကနေသေးသည်နဲ့အမျှစနီးသည်မှလည်းကြောက်အားလန့်အားမအော်လိုက်မိခင်စက္ကန့်ပိုင်းအထိမျက်လုံးကလေးများကိုစုံမိုက်ခါစိတ်ကူးရင်မဆုံးတပြုံးပြုံးရှိနေသေးတော့၏တချိန်တည်းမှာပင်ကတ်လိုက်ထင်ရမေခလေးမိပါနှစ်ပါးတို့ကလည်းစံထောက်ကလေးကိုပိတ်ခါပြန်လာမေသားငယ်ကိုစောင့်ရင်းကအရွေနဲ့မလိုက်အောင်တွက်လက်လိမ်မာလွန်းလာတော့ခိုင်း၍ကောင်းတော့သူတို့ဤသားကလေးအကျုံးကိုစကားလက်ဆုံးကြကနေကြ၏သူစက္ကန့်ပိုင်း၌ခလင်းငီကလည်းအလကားတောင်းယူခဲ့သောကျုံမှုထုတ်ကလေးကိုလုံကြီးခပုံစားတွင်ထည့်၍သောလေကောင်အကျွေးယူ၍ရလာသောစံတုပ်ကိုရင်ဝေပိုက်၍သောလေကောင်ကကဆိုင်ထဲမှထွက်လာခဲ့၏သူကလေးသည်လည်းနောက်ဆုံးစက္ကန့်များတွင်တခြားဘာကိုမှတတိမရပဲအင်းရည်ပြင်းကြီးနှင့်ငမားကျိတ်တွင်ပါလာမည်ငခြင်းကြီးများဖွဲဖွဲလက်နေသည်ကိုသာမြင်အောင်၍နေရှာ၏ထို့နောက်တွင်တော့တရားကျဉ်းနှမှုအလုံးနဲ့စိတ်ကူးရင်မှုအလုံးတမဟုတ်ရှင်လွင့်စင်ပြက်ကွေသွားရကုန်သည်ကကလေးကဘရိတ်ကိုတအားဆောက်အောက်ကကြေလောင်သောကြောက်မွက်ခွေကောင်းသောအတန်ကြီးကိုပြုတ်လျင်အင်းစိန်လမ်းမကြီးအလေတွင်ဘျုံကနေရက်တန့်သွားသည်မျက်စိများကိုစူးမိုက်ခဲ့သောမိန်းကလေးမှလည်းမျက်လုံးကြီးများအပြူသားနဲ့ကြောက်အားလက်အားတအားကုန်ခေါ်လိုက်၏ယောက်ျားရည်လေးကတကားကိုတုံရင်သောလက်များဖြင့်ကမန်းကတန်းဖွင့်စင်းကတုံလွှင့်ဆောက်ချသောမျက်လုံးကြီးများဖြင့်ကောက်အကုံငုံကြည့်လိုက်၏ကတရာစေးလမ်းမပေါ်တွင်ဆန်စစ်များလွတ်စင်ပြက်ကျလျက်ရှိ၏ခလေးငယ်မှဆန်ထုတ်သည့်သတင်းစာစကူကိုကိုင်ရက်ပင်ရှိသည်၏ကောက်အောင်မှမောက်လျက်သားညီနေရှာ၏ခလေး၏ကောင်းမှပြားရှက်ကျိမွလျက်ရှိပြီးလျင်အောင်နောက်များလေးထွက်လျက်ရှိခလေးငယ်ဤသွေးစင်းရှင်ရှင်တို့သည်ကတ္တရာစေးလမ်းမပေါ်တွင်ဖြာစည်းလျက်ဆန်စစ်ပွေဖွေးများပင်ညီမတော်တို့ဤမကြမီတွင်ခလေးမိဘနှစ်ပါးတို့ကဥရဖရာအိုဟိပြေးထွက်လာကြပြီးလျင်သူတို့တသက်တွင်မမေ့ပြောင်းနိုင်သောမီမဟုတ်သောအနိဋ္ဌာယုံကြည်ကိုတွေ့မြင်လိုက်ကြရ၏ဖခင်ရောမိခင်မှာတပ်ဖြစ်သူ၏အလောင်းကိုတလက်စီဖွဲ့ပြရင်ကခလေးကိုဆံဝေလှုပ်မိသူသူတို့အပြည့်သူတို့အပြည့်ဟုတွတ်တွတ်မြည်တန်းကငွတ်ကျွတ်ချတော့၏ထိုနေ့အဖို့တပ်ဖြစ်သူအတွက်ပရိဒေဝတောကမိကြောင့်ထမင်းချက်ဆောင်ဖို့ဝေးစွာ
မိဘနှစ်ပါးနီးတူပင်တမနဲ့လုံးပျော်ရွှင်ခြင်းနှုတ်ရှင့်ခြင်းညူခဲ့ကြသည့်ညပါစာစနီးမောင်နှံခမရလေးဘာကူမှဆက်သွားခြင်းစိတ်မရှိတော့ပဲမိမိတို့အိမ်စီကိုသာတိတ်တဆိတ်ညီသက်စွာပြန်လာခဲ့ကြ၏ကားကိုဖြင်းနှင်းစွာမောင်းလာတော့လမ်းတစ်လျှောက်တွင်တွေ့တွေ့သမျှလူရဝတ်ထုတို့တွင်အာယာမှုရွှင်လန်းမှုလုံးဝကင်းမင်းနေသည့်ဟုထင်ရ၏သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးတွင် စိတ်များကထိုနေ့မနေ့ကားဖြင့်ထွက်ခဲ့မိကြသည်ကိုလေကောင်းမင်္ဂလာတုံဘက်ကိုရှောက်မောင်းရန်စိတ်ကူးမိခဲ့သည်ကိုလေကောင်းမင်္ဂလာတုံဖြီလမ်းမကြီးတိုင်မသွားပေအိစိတ်လမ်းဘက်မှသွားရန်စိတ်ကူးမိခဲ့သည်ကိုလေကောင်းနောင်တရရွေ့မဆုံးနိုင်အောင်ရှိကြ၏သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးပင်ထိုတမနဲ့လုံးခန့်စားခဲ့ရသည့်ပျော်ရွှင်ခြင်းမှုအလုံးကိုမေ့ပျောက်သွားမိကစိတ်မရှမ်းမြင်မှုနဲ့တုံ့လောက်ရှောက်
Yujumia, go punego, they say nin the swan, like balajai, yakja po, to they say gemma, yantunem chabi. Tu a abienta, shin chauka, no shiny doi, yakja yudi, to chow chow mudango, but can I think so nude? Tibet langa, mommy de, dimena jamabe, digalego. Dilanga Piabi, Samway Luya the Della, the Lau, Landribo, Gari Miabi, the Lau Jede, Jango Mutima, Digan and Dickily, Dishain Diniama, Jenjan Bamba, Latoya the Della, Mompilim Hobu, Calipulim Hobu, who oh hit in the air, they sang in the jingle, pure quimbalai, Sunidi Calicali, Jedrigali, Mompim Shibulo, Pio Tabe, Caligo, Samway Lutte, Mibadi, a pipa, Moyehu, Pio Pia Pioshai. Midubin Pisigamu, Kaligo, Sanwe Lutin, Mibanabado di Lega, Kaligo, Gatta Tamiketo Yajayuti Lega, Tony Toye, Tojin Panjakalidwin, Jumtukiati Ipisugo, Bedo Kama, Mipia Nanjami Mahotobi, Tony Toye, Tojin Bangalingo, Dodoboa the Dama, Pesha, Mipia Yan, Mapinine Dodi Dai, E. Episu Gigata, Dodotuia, a Mimipia, Chin Chow Lamon Nibido E. To the pea, Yaja apple, two nugget, two boa, the tent shallow dream. Italy, Nigo, Gapie, Tayo, Tammy Jemma, two pea, long one, long one, hobby, Ganjama e, Pandy mood, the damn yata pija, to go to Amira, tidy, the deep bay, young madaba, the shah, say that I am she obey. Yawdi magazine, Ebrella, Tangua Josetto, along with Jesu Tamarish. A good car, Papia Pigeon and Salgado, Sabi Suya, Salgando of Chide, Sia Mishi Dare, Lamoma, Sal Degani, Kalio, Katajin, Ututu Lego, Papia Bidoma Pibade, Alule, China the Lime, Lumulimi Pade, Alungo Jesu de Marishi Kalio, Katajin Ni Tala Domene came pee. The Ningani, Pidu Mia e Alla ye pee, Lamaji Bodwe, She Adola, a Ningi, Shinia Shidi. Ilo Naya la Domina came Yodwe, Pidu Miadi, Candoji, Ea, Grace and you, Pujo Benjen, Sandonia Miago, Piuwesa, Traduga, Trajalimi, Pia Chanka, Tatuga, Trajalimi, Well and the Pin Tatuga, Tommy. Todim how. Go in Nago, Sakon Tapuimia, Ship Yo Satuga Sachalemi, Toto, E. Tayala Domenekin Dika, Makonsoa, Amingla, Nidini, Banamia, Samata Pidi. A Bejan Soto, Ini Mole by Shin Loka, Let her be Kazas Nimone, Sini Lado, Fierce Cardesiga, Kamaye is in Lama Bodwin, Kalin Idia, they own Tailed to Champi. E. Diana Domenekin Remu, Gata Kayadi Kalinima, do dig a gully in the bedroom, the shakali to une, so gowny don't pee, Kali e packing, say you a look the majima, yet the bed the bellow, the junjun go you look at the mia, a dosha you illy as she did thee, Kali e Mike Male, that we lego, no they can't e. The shindy mabby, Kali go,
Kandai tami, fierce gadi, bojo benchan a bedwe, say a tabi, kamandu yojane, tusani at this a sekalidoma, bojo jio jishidwe, yeni a shija I, dinama, not a boyaya ahu, bibio sozo, yoja piduga, kimra pishin like doka, sani piduma, yen takali, pumyo, kohangali, nunine, double ye candy. Double ye bido doka, tudo niota, diolo godio swelie. Kali Bogo, Shokejai, Longedi, Toyakama, let her tadi, Durosani, Monema, Pyodo Pyomyo, Pyomosone, on Shijai. Ke, Nui, Be Taja Omle, who came onga, Kayu de Sai Milaya, Sanidi Galega. Kem Windy e Lego, Yuyasa Kaye, Mankoya, Begomso, Lima Be, who the Shinne Galobo, Niaute Suye, Moye, Everett don't I, Taja ye a kudwa. Ye shade, take and die down, Masha. Name me, she gave him ya when you sung go bay, coco, pure me. The day may me, swing and you ten nichene, who attend nita tane, the shingle way, so pia like the e, bio, neota, apatia y le jaye, cabo do de e, tapi, mingle a don bago, surely ya ah. Molly, Nuecado, Miawi, you sang go back, Coco. Pioba me, look, your baby bay, came one diga. Cassacally, no like the chinry, Sandy di Galiga. Nay out the shingle, so you in Nibia, eh? Gatrela di shingle, came one digo, put that mitae, to the shingle way, take out the lily, Piawe, so Nibia, eh? Gagalema, Bosho Benjama, Satrela, Jamabi. Kata Kayami Kalingi in Bikindi, Minasa Chaya, Sangong Nijang Tilayai, Toshe Night, Ta, Soshong Domi Pakengali, Ayaga Nuga, Tamesu Saya Angwa, Nane Nata, Ayaga, Nata Mijame, whom Yapidu are the DB, Ambi Nai, Kasani di Tangigo, Hey, Tai, Nga Lagua, Dinging Nado, Nata Mijame, hey, who lamp or lai, ha? Nga toa miya me, tay han cha ra bae hu wan ta a ya. O hei piu wen la do khali ngi a, a me lo du ga si yue. E, thamin sa bi ma toa ya ma, a ku ga. Thamin cha bo sa mi shi bu, ka ka sa ngu toa bi, sa a che, ta yu pi sa ma o. E hei, a do bae, ka ka sa nga, nga sa lo po jong li ni ni tao ngay no. Ho ke o pi bi, chan no le nga miya ya me no. E, miya ya me. Khali ngi di, Pedia lama jipin. Pietra yu tosi, tu pinet du. Mamia tolo bokota. Lend a shell long since I win it. Tu miasi tetuin. Ea yi benjine, mamia tetuin palami. Majin and chichiku, me only a she. Toto. Tu kamia, now mamani tita. That's so she don't be pee. To mamani jolie. Ea yi benjine, a jinji to kota maka. Bea went to go, so. Mina no mim ho jango mu. Loma mati shabby. Kaka Saima, Pedia Lamaji de Penashi, Kalinga, Pedia Lango Piagunese, Kakali Male, Kamayu, a wina to ya baby, Isin Lambago, Toya, Tipaka, Tizia Dule, Miare, Lane Shine, Alzheimer Joye, Kamalu, take on a bay, Edijaye, Mirama, Manga Biga Tele Mino, Ubio Yi Soyinga Bay, Kamanduga, Isin Lamaji go, say me, Mona. Biga, Sanikali Mali, Pacombo, Gangali, meetinga, Milung lady, meta yinga, Mount the bow who do togle you can eat. Yakja yedi, Gango lanchi gina, Webia, do dia lanja or die, Danali, mind those say no, come a mammy, mounting lunch and pee, do the Gansia dango, let the pivetta, Gaimoye, Janetta Pekka, Sanijogali eat. Isa Pipio do, Pacom Dagaligo, Sonilia Shidi, to say Tinale, Is Nichocolina do, Illo Pusin Ginunia do Boaco, Piti Domina, Pinia doi, to Pomajami doing, Kalini Diago, Gapian Daya, Sakupo Wizwa, Yaculo, Sanimona, Shijinuswa, Niadi, a shame you mabe, Machinita, Sato, Boga, Pomagaligo be, Papiashins I Michi, Ginu Nita Mugata. Long dago ship at lunch on the e. Memuele, took him one need to be. Pure shrimp song she or e. Took a lady, me alone the bago so mega. Majati miga, the road is so piagato, the shinning at die, she took him one at do. Ever don't type over lega, me a way on zango lega. Don't
ตอนนี้จ้าที่หูเป็นสักกูยินดีสิตัวยาด้วยสนิมเอาเนี่ยสลงไปสักกับไปด้วยเจ๊เจ๊สันสุขว่าพันดิลามีกันจะมาโก้ลงมันเส้นสามีตัวนึกสลงกับเป็นคลิ้งเอโก้กาพี่ไม่ได้มีสักกับไปด้วยเปลี่ยวชวนจินุ่ยสิเลยจ้าที่กำมังตัวยาจ้าก้าคลิ้งเอโก้ไม่ได้มีสักกับไปที่ชิสนิคลีอังเวอแต่ที่มีเอาไว้มีมู ชิมูกันนี่ดีดีเนี่ยมีสนิทดีมาเลยจ้าอาเลอามาโอไลมีเข็มสักกันไปที่ไม่ลงกันเลยมีอาโก้ส่งไม่ค่ะสักกูยังไม่ส่งแต่เพียงเพียงชินีตีเราอีแต่เชิงเดียมาเป็นก็ได้ทายาไม่คลีไม่ปานบ้าดูกันเลยสันเทาคลีกูไปค่ะเปล่าไม่ตั้งเอโก้ส่งยังกะอายุเนี่ยไม่ไล่เอาตัวเล่นเลยมาเรื่องลาต่อข้าอยู่กันต่อตัวดูอีตากันเลยจังกูสักการณ์ส่งจ้ากันนี่จ้าอี ทุกสักการณ์ภายในคลิ้งเอกาเลอลากาต้องอยู่เกตโต้จงมุ่งทักเลโก้ลงจีขับองซาดเวนเทียวตัวเลกาอจุ้ยอยู่เวียลาโต้สันตะโก้ยังเว็บไปเวียตัวเลกากะกาสันเทมาทุลักเกอตุกเลติเลน่าสงสักการณ์ยาดเวนติชาปากูมาตัดจีมีอาเบเอียยี่เป็นจีเน่งามยาจีจวนบาลามีงาจีจีมีอาพ่อพ่อเล่นนิติโก้ดามีอาอยู่ในใจทุนเอาด้วยโต้ แต่ยังจีนูมูอารมณ์เนี่ยสกุยมูอารมณ์แต่ไม่เข้าใจเรื่องสิ่งพิเศษตัวอย่างคนดีกากระเลกาบริกูแต่อาสาเอาการเจริญโตจังไม่เคยกังโตแต่ยังก็ผิวเลี้ยงเอซิลแลมาจีเลดเวียงเพียงแค่ยันตัวที่มีสิ่งมีอากูสมัยเขตตัวไม่กลิ้มมาเลยยังลงจีมีอาผิวตาเนี่ยจังอาเลอาแต่อากงก็เลย ยาวใจเลยการตะกากูตรงยันตัวเล่มยาพิงกำแมงกันนั้นพูดเสียงก็ตรงลุ่มเช้าเช้าตอนมีลงจีมีอาพิงก็อากงงจีไหลกระดราเซ่เล่มมาบอดเวนเส้นเส้นมีลุ่มเส้นเปียจีเลียสีขลิ้งเงี้ยมาสันทุกที่ตัดทิ้งซาสักกูกูกันยี่เป็นสีดีก็เอามาเมาเลียตานี่เนี่ยใช่ขลิ้งเงี้ยเข้ามาพิ้งเช่นจีมาเลียสีบีเลียน เอาหน้ามีอะไรทั้งเลยสิขลิ้งเงี้ยตัวเองเช่นเดียวกันกระดราเซ่เล่มมาบอดเวนพิ้งสิเลี้ยเส้นสีเปื่อยเปื่อยมีเป็นนิมิอันตัวอีมีจามีด้วยขลิ้งไม่ปานนับบาดูกาอุยาพายาโอ้ยพิจารณาจับบีเลี้ยตัวตัวแต่ด้วยมันไม่เปลี่ยนในตัวมีมหัศจรรย์อันไหนทายงจีกูด้วยมีเลยใจใหญ่พักเงี้ยมีเกี่ยมาตาพิจารณาลังกูแต่เลสีพอไปยังกา ขลิ้งกูแซงเวลเมตุตัวดูอพยตัวดูอพยหูตัวดูมีเจงกางัวจุ้ยชาดอีทุนเดียโฟตาพิจารณาด้วยปริเดวะตกามีจังทำเป็นเชื่อสาวกวิสวะมีบ้านบ้านนี้ดูเบตมันแน่ลงเปลี่ยวชวนจินูชินจินูเกจัดียากาซาสนิมเอาเนี่ยขมยาเลยปากูมาสะตัวจินใจมีชีโรเบไม่มีโรเอซิโกตาติดใจนิ่งแต่สวะเปลี่ยนลากเกจัย กากูพี่เนี่ยสวามองหน้าตัวแล้วเดี๋ยวจะดูตัวตัวเมียลูกจะเอาไว้ทุกตัวด้วยตายามุชวนแล้วมุลงว่าเกมินี่ตีหูที่ใหญ่ตัวเดียวสลงด้วยใส่เมียก็ทุนี่มันเนี่ยกับเพียงทักเข้มมีจัดตีโกเลก้ามิงลาดงบักกูชาวเมียใส่กูมีเกตีโกเลก้ามิงลาดงพี่แล้วมาจีใจมาตัวเบ้ใส่แล้วเป็นมาตัวยันใส่กูมีเกตีโกเลก้าน้องได้ยาวีมาส่งในองค์ชี้ใหญ่ตัวเดียวสลงด้วย โทษจำแนลงแค่สักยาตีเปลี่ยวชวนจีนูมูอารมณ์โกไม่เปลี่ยวตัวมีก็ใส่มือแช่มีมูเน่ตรงหลอกชาวชาวมุมยากาตาตัวเดียวสลงโกมวยเย็นเล่าข่าวเปลี่ยนลายตัวอีแต่แล้วลงเบนี่เอาตาสกัดข้อมามาเปลี่ยวเบยูจูมียาโกปุ่นเนโกได้ใส่ยินแต่สวาไล่ปลาลายใจยาวจ้าพ่อโทษได้ใส่เจมายันตุเน่ไม่ชาเบ ตัวอาอภิเษกชินชาวกาน้องเชนิดอีอยากจะอยู่ที่ทูชาวชาวมุดังโกมาแค่ไหนที่ส่งด้วยที่เป็นแรงกามองมีเดที่มันน่าจะมาเบที่คลีโกที่แรงกาพี่อภิสังเวลุยาตเดล่ะเดล่ะแรงด้วยโบการุ่มยาบีเดล่ะจีเรียงคงมีจีมาที่การเนี่ยที่คลีที่เชิงดินยามาจันจันแปมแปมลัดด้วยอัตเดล่ะมองเปลี่ยนเล่มหอบบุคลีเปลี่ยนเล่มหอบบุหูโอ้ยตันดีเย่ได้ใส่ยินแต่จังโกเพียวขึ้นไปไหลสนิทที่คลีกาเลยเชื่อกาเลมองเปลี่ยนมีชีบุลูเปียวตาเบคลีโกสังเวลุเตมีบ
ကတိုင်တမိကေတော့ရကြရွေတီလေကထိုနှစ်ထိုရဲ့ထိုချင်းပန်းချကလေးတွင်ကျုံတွေ့ကြရသည့်အဖြစ်စုကိုဘယ်တော့မှမပြောင်းနိုင်ကြမီမဟုတ်တော့ပြီထိုနှစ်ထိုရဲ့ထိုချင်းပန်းကလေးကိုသူတို့ဘဝတက်တမ်းမှာ ဖေရှားမပြောင်းရင်မဖြစ်နိုင်တော့သည့်တိုင်ဤအဖြစ်ဆိုကြီးကသာသူတို့တို့တွေအားအမေးမပြန့်ချင်းချောင်းလွှမ်းမိုးနေပြီတော့ဤအထူးသဖြင့်ယောက်ျားအဖို့သူနာကသူ့ဘဝတက်တန်တခြားလုံးတွင်ဤကလေးလေးကိုကားဖြင့်တိုက်၍တတ်မိခြင်းမှာသူ့ပြစ်လုံးဝလုံးဝမဟုတ်ပေကံကြမ္မာဤဖန်တီးမှုတက်တက်မြတ်တာဖြစ်ကြောင့်သူကိုယ်သူအမြဲတမ်းတိုင်တည်တတိပေးနေရုံမှတပါတရှားစိတ်သက်သာရာမရှိတော့ပေ မြဝတီမကစင်ဧပြီလ 1983 အလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။